Li ntawd los txiv ntxawm. Nyob zoo tav su tej yaam tsis muaj dab tsi ua tab sis hnub no npaub los npus xav caw nej cov tub mog thiab cov txiv ntxawm los tuaj peb sib tham me ntsis rau hauv tsev. Muaj me ntsis, wb tho me ntsis thiaj li peb tham no kom tsev me me yom. Txog ntawm peb kev cai Hmoob ces thiaj li hnub no thiaj li nam tias caw nej cov tub mog thiab cov txiv ntxawm peb tuaj sib tham. Qhov kuv pab xoom sib tham no yog wb yuav tham txog hais tias qhov teeb meem yom, muab hais Hmoob ces yeej tias teeb meem, teeb meem ntawm peb cov poj niam tab sis los cov phaj txog no kev cai Hmoob na yom, hais tias qhov peb cov poj niam tau txais li cas thiab hais tias yuav hais li no hais rau txij kawm ces yuav tham ntsis txog ntawm paub mas ntawd hais tias ntawd tab sis peb ho pov me ntsis thiab ntawd yom ces zoo nkaus tsis muaj nyiaj na tuaj muab peb thiab na yom ces peb tham li no thiab peb mam mam li tham txog paub mas ntawd xwb txawm me ntsis rau hauv thiab rau qhov tias wb xav tau tseem ceeb tias xav tau npaj tham poj niam thiab kev cai Hmoob, kev cai Hmoob ntawm peb cov Hmoob rau hauv thiab yom, ces pab xoom ntawd no yom. Ces ua ntej no ua tsaug me me tus muaj siab lawm, kuv thiab neb na, kuv yog Maiv Lauj, Maiv Lauj xeem Yaj yom. Kuv yog Maiv Ntxawm yom, kuv yog xib hwb Maiv Ntxawm Xyooj, qhia nyob rau hauv khab nab kaj xej xaj, maj ham vij laj xaj hauv teb chaws Nplog no yom. Kuv zoo siab hnub no tau tuaj koom nrog peb sawv daws sib tham no thiab. Kuv xav tias qhov peb yuav sib tham hnub no kom peb neb mus nrog fab npuas vaj nyeeg xais yom, los yog tias Hmoob tias vaj huam sib luag ntawm poj niam thiab txiv neej raws peb kab li kev cai Hmoob yom, thiab los mus rau ntawm qhov es vaj huam ntawm peb cov poj niam los yog tias xib thib ntawm peb cov poj niam Hmoob los yog peb cov ntxhais Hmoob uas yuav tau los noj kav coj kab li kev cai ntawm peb Hmoob no nws muaj kev khaum li cas rau peb cov poj niam no li vaj huam yom. Neb nam li ntawd rau neb nam. Siab no kuv yog Kawm Muas yom, nyob rau tom tsev kawm ntawv Rooj Nroj Maj Ham Lais Xaj tod. Kuv zoo siab uas kiag cov kwv los yog muam cov uas sib lej piaj los yog sib mloog paub kev tswj yim txog ntawm lub siab lub uas vaj huam sib luag lub ntxhais Hmoob los yog lub pas dej tseem ceeb, peb Hmoob nej cov poob qab tsis yog yuav tau koj cov los tham, kuv sab hais no nej kom zoo. Ua tsaug ntau, hnub nej cov me nyuam sawv daws loj lub sij hawm tuaj ntsib kuv ntawm kuv tsev no na. Kuv yog Lauj Pov Xeem Lis. Lub neej yav tag los yog kuv ua hauj lwm nyob hauv xov tooj cua hais lus Hmoob. Kuv yog ib tug neeg uas yog tshaj tawm lus Hmoob nyob hauv xov tooj cua Heev Xaj los yog teb chaws Los Tsuas. Tab sis kuv kuj uas tso tseg tsis hais hauv txij xyoo 2001 ntawd los txog tam sim no ces kuv los nyob hauv vaj hauv tsev. Zoo siab hnub no nej cov me nyuam tuaj yuav tham txog, hais txog kev ywj pheej ntawm poj niam thiab txiv neej los yog tseem ceeb tiag yog ntawm cov poj niam. Muaj dab tsi nej cov me nyuam tham txog? Yog tsis muaj dab tsi thiab yog wb xav paub txog ntawm tam sim no yuav pib tham ntawm kev cai Hmoob ua ntej yom, kev cai Hmoob ua ntej los wb xav paub lus hais tias neb xav li cas yom, sawv daws xav muaj kev xav li cas na, xav paub kev xav ib yam li piaj Hmoob, cab lus Hmoob ces muaj kev xav li cas rau peb txoj kev cai Hmoob, peb txoj kev cai Hmoob uas nws tseem muaj peev yam uas peb muab coj los ua khi rau peb cov ntxhais yom. Yog hais txog qhov no kuv teb nej cov ntxhais li no na, teb nej cov me nyuam li no. Kuv kuj tsis yog ib tug uas laus laus thiab yom, tab sis yog muab hais tiag ces kuv nyob xov tooj cua thaum ub kuv kuj muaj kev paub ntau qhov los mus. Hais txog ntawm peb Hmoob, lub neej ntawm peb Hmoob na, mas feem ntau raws li qhov kuv ntsia los mus no mas kuv pom tau tias peb Hmoob muab cov ntxhais saib qis dua cov tub lawm. Mas kuv twb muaj ib lub hom phiaj xav hais kom peb Hmoob no tso txoj kev uas peb muab tus ntxhais no coj los saib qis dua tus tub ntawd, es peb rub tus ntxhais kom sawv los nrog tus tub sib txig. Qhov no yog qhov kuv muaj ib lub hom phiaj kuv yeej xav ntawd ntev los lawm, tab sis kuj zoo rau qhov hais tias hnub no nej cov me nyuam los yog nej cov ntxhais los yog tus kwv kawm muag, nws ho tuaj txog qhov no, nej ho xav tuaj tham txog qhov no yog ib qho zoo kawg nkaus. Kuv yog nej niam ntxawm txiv ntxawm, kuv yog ib tug laus lawm thiab kuv xav kom nej cov me nyuam tuav tes ruaj ruaj thiab nej ua qhov no kom tshwm sim rau lub neej tom ntej, kom peb cov ntxhais muaj txoj kev ywj pheej tau zoo tshaj qhov qub. Xws li hais txog ntawm cov tub thiab cov ntxhais mas yog zoo li no na. Ib, kuv xav kom sawv daws muab txoj kev saib siab ntawm tus tub tus ntxhais saib sib txig. Ob, kuv xav kom cov niam cov txiv thiab kom peb tsev neeg Hmoob sawv daws, los yog peb tsob Hmoob no kom to taub txog qhov cov ntxhais thaum nws txawm loj hlob los ua ib tug hluas nkauj ib sij huam, nws lub cev xeeb me nyuam, niam thiab txiv pheej tsis pub yug me nyuam hauv tsev, pheej cia mus yug me nyuam tom maum kaum, los yog mus yug me nyuam tom qab txhab, lossis yog mus yug me nyuam tom tej niag khaub tsev tsis muaj neeg nyob. Tej zaum tseem coj mus yug me nyuam pog tom tej liaj tej teb. Kuv li mam cia rov qab los, qhov no yog qhov kuv muaj ib lub hom phiaj uas kuv xav kom peb Hmoob yuav tsum tau hloov. Hnub no nej cov me nyuam nej twb muaj lub hom phiaj, nej twb ua raws li qhov kuv xav no lawm, yog ib qho qhov zoo. Qhov peb tuaj, kuv xav los tham txog hais txog ntawm peb Hmoob ib tug ntxhais thaum hla niam thiab txiv lub taws rooj mus ua nyab rau saum luag. Ib, tej zaum mus nrog tus txiv nyob tsis tau vim tus txiv tsis hlub, lossis yog tej zaum mus tus txiv hlub tiam sis niam pog txiv yawg tsis nyiam. Thaum no nyob tsis tau lawm, tus ntxhais rov qab los txog niam thiab txiv cia li tsis lees rau hauv vaj hauv tsev lawm. Qhov tsis lees no nws muaj ib qho los tias yog tus ntxhais los nrog nyob, tus ntxhais uas nws ua poj nrauj no nws los nrog nyob. Lawv ib tug nyuag maum qaib puag qe 10 lub ntawd, nws daug yim lub ob lub tsis daug los lawv tias yog tim niag poj nrauj no, niag poj qaib no los qe thiaj haum thiaj tsis daug. Na qhov no yog qhov kuv xav hais na, kom uas peb Hmoob tsum hloov qhov no. Xyoo no ua cim nplej no zoo nkaus tsis tshua zoo lawv tias tim niag poj nrauj no nyob peb cim nplej thiaj tsis zoo. Hnyav tshaj qhov ntawd uas cov ntxhais ris tsis tau, los yog kuv tus kheej kuv kuj ris tsis tau, yog lo lus hais tias tus ntxhais poj nrauj no nws los nrog tsev neeg, los nrog niam nrog txiv nyob, nrog nyab nrog nus nyob na, yog lawv muaj txiab xeeb tshab foob khaub thuas xwb los yeej hais tias yog tim niag poj nrauj los nyob, es ua rau puas dab puas qhua, es thiaj muaj mob li ub li no. Cov nyuag txiv neeb ua neeb no los xyov yog nws ua nws cas thiab nws tseem los hais tias yog tim tus no poj nrauj los nyob nej thiaj muaj no thiab, tej zaum tej niam tej txiv tseem muab tus poj nrauj no xa mus nyob tom tej liaj tej teb. Qhov no yog peb Hmoob yuav tsum tau tso tseg. Nyob rau tiam 20 yav tag los peb txawm yuav ua li cas los xij peem nws twb dhau los lawm, tiam sis nyob rau tiam 21 no peb sawv daws yuav tsum tau tso tseg, peb tsum tau hloov kho kom tau. Kuv los tham txog peb Hmoob ib qho kev ntseeg ntawm kev dab kev qhua me ntsis ua ntej kuv yuav tshais ib ruam los rau nej cov ntxhais los yog cov mloog sawv daws li no. Ua ntej tshaj plaws mas, ua ntej peb yuav kho cov kuv hais no mas peb yuav tsum tau los kho peb txoj kev ntseeg. Peb txoj kev ntseeg xws li niaj hnub no peb hais tias ntseeg dab, coj dab. Qhov no kuv xav kom peb cov niam cov txiv peb sawv daws yuav tsum tseg nyob rau tiam 21 no peb yuav tsum tseg, es peb txhob coj li cov laus yav tag los lawm. Yog li peb tseg lo lus tias ntseeg dab thiab coj dab no, peb tseg lo no peb yuav mus coj lo twg? Peb Hmoob muaj ib lo lus zoo zoo xws li lo lus tias txwv koob. Ces peb tias peb ntseeg txwv koob, lossis yog peb ho hais tias peb ntseeg Vaj Txwv Koob. Ob lo lus no siv lo twg los kuv pom tseeb tib si, puav leej siv tau. Thaum peb siv tau lo lus tias txwv koob los yog Vaj Txwv Koob no, peb ntseeg Vaj Txwv Koob no kom sawv daws to taub tias ntseeg dab no, dab no yog tus phem phem, tus lim lim hiam, tus hem hem, peb tus tso mob tso nkeeg rau peb tus no yog dab. Tab sis peb niam peb txiv hnub no es kuv txiv tuag kiag xwb mas tseem qhia tias dab. Nws yog tus yug yus na, nws yog tus muab roj muab ntshav xeeb muaj rau yus niam, yus niam thiaj yug yus los yus tiam sis yus txiv tuag kiag hnub no ces tag kis twb hais tias yus txiv yog dab. Yus niam los twb yog tus yug yus, twb yog tus muab mis pub yus loj hlob los tiav txiv ntxhias, tuag kiag hnub no xwb mas yus tias dab. Qhov no mas tub qaug cov niam cov txiv lawm na. Hnub no nej cov me nyuam tuaj li no yog ib qho kev zoo kawg nkaus lawm na. Tej niam tej txiv yus tsis Lawv puv 120 xyoo lawm tas lub neej txoj sia tsis txhob hais tias tag, yuav tsum tias lawv yog pog yawg, lawv yog txiv neej txiv koob xwb. Ces yog li ntawd ces thaum peb rau tau ib pluag mov dej tshiab peb yuav noj ntawd los peb tsis txhob tias laig dab tso mam noj, peb txhob hais no. Peb yuav tsum los hais lo lus tias tos hu pog thiab yawg los noj tag peb mam noj. Lo no yog ib lo lus zoo dua, zoo hais thiab zoo mloog dua, nws yog zoo li no. Ces qhov uas kev ntseeg ntawm peb kuv tham luv luv li no lawm xwb, kom peb tau lub chaw uas chiv chaw tiag lo lus yuav hais txog cov ntxhais mus tom ntej. Mas hnub no kuv xav los mus hais rau peb cov niam cov txiv, txhua leej txhua tus nyob rau txhua txhua lub teb chaws, tam sim no peb tsev neeg Hmoob los yog peb tsob Hmoob no ris puv lub ntiaj teb no lawm. Txawm yuav yog nyob rau lub teb chaws twg los xij peb nco ntsoov tias peb yog ntshav Hmoob, peb tus keeb cag yog Hmoob. Yog li thaum peb muab peb tus keeb cag no coj los saib kom tseeb tseeb pom meej meej li no peb nco ntsoov tias peb tus keeb cag no yog nws txhawv los qhov twg? Nws txhawv los ntawm leej txiv thiab leej niam. Leej txiv yog tus muab teev ntshav mus tso rau hauv leej niam, leej niam lub cev ntaj ntsug thiaj xeeb muaj tus me tub los yog tus me ntxhais ntawd loj hlob los. Thaum yug tau los txog, txawm yuav yog tus me khwb rwg los xij, txawm yuav yog tus ntxeev tiaj los kuj zoo, txawm yuav yog tus txiav taws los kuj zoo, txawm yuav yog tus de zaub los kuj zoo. Kom peb yuav tsum muab lub meej mom, lub hwj chim, lub sam xeeb tso rau tus tub tus ntxhais no kom sib txig zos. Vim li cas kuv hais li no? Vim rau qhov peb Hmoob tej laus thaum ub los yog tiam 20 rov yav lawv pheej hais tias cuaj lub tais zoo tsis cuag ib lub hub, cuaj leeg ntxhais zoo tsis cuag ib leeg tub. Tab sis kom sawv daws nco qab ntsoov hais tias los txog rau tiam 21 tam sim no na, tej zaum mas cuaj pluag hmo twb qab tsis cuag ib pluag tshais, tej zaum cuaj leeg tub twb hlub niam thiab txiv tsis cuag ib leeg ntxhais. Kom peb yuav tsum xav txog qhov no. Mas yog li no, thaum zoo li no lawm, yus tus tub tiav txiv ntxhias, yus tus ntxhais kuj tiav nkooj ntsug na. Thaum yus tus tub tiav hluas ntsug no, yus tus tub mus tham tau ib tug hluas nkauj ib sij huam yog muaj me nyuam lawm, yog nkawd hais tsis sib haum xeeb, nkawd tsis kam sib yuav, nkawd muab kev sib hlub sib pub, tab sis thaum muaj tus me nyuam rau ntsuab ces ho tsis kam sib yuav. Kho los kho, tab sis thaum ho mus kho li no lawm, thaum tus tub ho mus kho li no lawm, ua li tshuav tus ntxhais ne, yuav cas? Raws li kuv pom los na, tus ntxhais no nws yug me nyuam hauv tsev tsis tau vim tej niam tej txiv hais tias yug me nyuam hauv tsev ces yuav ua rau niam thiab txiv txhiaj meej pem xeeb los yog ua rau niam thiab txiv tus dab tus qhua txhaum dab txhaum qhua. Qhov no yog ib qho uas kuv tsis nyiam tiag tiag li. Ua rau lawv tus txhiaj meej qaug. Qhov no yog ib qho tsis zoo. Yog li ntawd tus nyab ne kom peb ho yuav tsum xav tias ua li tus nyab ne, tus nyab no peb mus yuav xyov nws yuav nws qhov twg los tsis paub li los. Txheej thaum ub mas tseem yog nyab Hmoob xwb, tab sis txheej nim no tej zaum twb yog nyab Mab nyab Suav, nyab Mab nyab Pub Thawj dab tsi los kav liam, yuav qhov twg los xij, tab sis los txog koj ob nyuag coj los lwm qaib tag, tua tus nyuag qaib coj los hu plig tas, hu tej laus los noj ib nyuag pluag tas xwb ces cia li hais tias yog yus dab yus qhua lawm. Qhov no mas lo lus tias yus dab yus qhua mas kuv hais raws nej cov qub lus uas tias 20 xwb. Ces thaum no ces tus nyab los cev xeeb tub los yug me nyuam, ntshav liab pes vog rau qhov twg los txhiaj meej tsis qaug li. Thaum no hais tias yog tus nyab hauv tsev lawm. Tab sis tus ntxhais, zaum no tus ntxhais ne, tus hluas tod tuaj nrog ua nkauj ua nraug, nkawd kev nkauj kev nraug, kev sib hlub nyob ua ke, thaum no tus ntxhais ho muaj me nyuam. Tus hluas ho tsis yuav, tus ntxhais twb tsis tau hla koj lub taw rooj mus ua neej, tus ntxhais tseem nyob koj dab koj qhua ne. Tab sis ua cas ho tsis pub tus ntxhais yug me nyuam hauv niam thiab txiv tsev. Yog cia tus ntxhais yug me nyuam hauv niam thiab txiv tsev ces yuav ua rau niam thiab txiv txhiaj meej qaug, yuav puas dab puas qhua. Qhov no yog peb cov niam cov txiv peb muab qhov kev ncaj ncees thiab kev ywj pheej rau cov ntxhais tsawg. thaum kev thaum cai lawm. Yog li no kuv xav kom txij hnub no lawm tod na kom peb yuav tsum nco qab ntsoov hais tias yog tus ntxhais ib sij ib huam nws tham hluas nraug, muaj me nyuam lawm yuav tsum cia yus hauv kev txhiab neej yeej tsis qaug li. Kuv hais rau nej tias kuv yog Lauj Pov Xeem Lis, nyob rau xyoo 1992, kuv tseem ua hauj lwm nyob rau hauv xov tooj cua. Kuv tseem nyob rau hauv tsev uas nom tsev tswv xws li nyob rau hauv lawv hom phav khoom kab xus thaj neem khauj. Muaj ib tug ntxhais Hmoob xeem Tsab nyob rau teb chaws Fab Kis, nyob nram Tub Luj. Nws los yuav ib tug txiv Hmoob xeem Lauj nyob rau pem Xias Khuam. Nkawd los nyob ua ke tau peb lub hlis, tus ntxhais Hmoob Tsab nws lub cev los xeeb muaj ib qho me nyuam me me. Tus txiv Hmoob Lauj ntawd tseem mus khiav ntawv pem Xias Khuam tsis tau tuaj, ib sij huam nws cia li nthuav me nyuam. Ces nws hais rau kuv, nws hu kuv dab laug no vim tias kuv tus muam mus yuav lawv cov Hmoob Tsab ces nws hu kuv dab laug. Nws tias dab laug, tam sim no kuv zoo li no lawm yuav ua cas? Ces kuv tias peb mus pem hoo mom. Coj mus rau pem hoo mom 105, coj mus txog pem ces lawv tias ob tug me nyuam poob lawm. Tus me nyuam poob lawm ces yog li ntawd ces lawv yuav tsum tau cov ntshav tawm los puas lawv yuav tsum tshem tej yam tsis zoo hauv tus ntxhais nws lub cev tawm kom txhob ua mob rau nws. Thaum tshem tawm tas los ces kuv thauj nws rov qab los txog ntawm tsev ces kuv hais kom los tsev ces nws tsis kam los. Nws tsis kam los ces kuv tias me ntxhais ua cas tsis los, koj tsis los tsis ua cas, kuv tias tsis ua cas. Nws hais rau kuv hais tias dab laug, tej laus hais tias yog zoo li kuv no na, yog kuv los hauv koj tsev no na, lwm hnub kuv los laus kuv tuag, ces kuv pheej tuag ciaj tuag ciaj na, ces kuv yuav tsum los ntxhuav nej lub taw rooj ces kuv thiaj siav thiaj tu, kuv thiaj ua ib zaug tuag. Ces kuv tias me ntxhais, txhob hais li koj, dab laug tsis yog hom neeg koj lawm, kav tsij los los yeej tsis ua cas, los nws yeej tsis kam los. Ces nws txawm hais ib los ntxiv tias dab laug, yog los ces ua rau koj tus txhiab neej qaug ces koj khwv tsis tau noj tsis tau hnav, koj khwv tsis nce tes. Txawm hais li no thiab. Es sij hawm xyoo 92 ntawd tsis tau muaj npab phav tsev tos qhua li tam sim no na, es nws yuav pw qhov twg? Nws yuav pw nraum zoov. Ces kuv xav xav ces kuv thiaj li muab kiag peb chim xyab coj los plawv kiag ces kuv thiaj coj mus txhos kiag ntawm kuv niam daim duab ces kuv tias niam, rub tus me ntxhais no los hauv tsev na kom kuv txhiab neej pem xeeb txhob qaug, kom lwm hnub nws puv 120 xyoo los kom nws siav tu nrho ces tu kiag ces pais xwb. Kuv thiaj hais no tag ces kuv thiaj los tias me ntxhais, npaum li no koj puas los tsev? Ces tus ntxhais tias dab laug es yog li los los? Ces los los mas, nws thiaj los tsev. Nws los tsev es pog xyoo 92 txog tav no kuv txhiab neej yeej tsis qaug li na. Nws tsis yog nkauj Hmoob Lis thiab na, nws yog nws pog nkauj Hmoob Tsab. Ua li cas kuv tseem nrhiav tau txaus kuv noj kuv hnav, kuv tseem nrhiav tau los kho kuv lub neej los txog lub hnub no thiab. Yog li no kuv yuav hais rau nej cov niam cov txiv sawv daws kom sawv daws to taub li no. Es txij hnub no lawm tod peb yuav tsum saib peb tus tub thiab peb tus ntxhais kom lub meej mom lub hwj chim thiab lub sam xeeb kom sib txig. Tsis yog tus ntxhais xav xav muaj me nyuam, tab sis kev nkauj kev nraug, ib sij huam koj muab kev hlub pub kuv, kuv muab kev hlub pub koj, ib sij huam muaj lawm thaum no yus yog niam yog txiv yuav tsum paub txog hais tias thaum yus tseem ua hluas nkauj hluas nraug yus zoo li cas peb tsum paub txog no. Yuav tsum rub yus tus ntxhais los yug me nyuam hauv tsev yeej tsis txhaum vim nws twb tsis tau hla yus lub taw rooj. Qhov no mas kuv xav tham li no rau cov niam cov txiv kom sawv daws to taub li no. Qhov no kuv tham los tso tseg txij no, kuv thov ntshai ib ruam mus tham txog peb tus ntxhais uas hla niam txiv lub taw rooj mus ua neej, mus tau tus vauv, tej zaum tus vauv tsis nyiam. Thaum ua nkauj nyob tus vauv nyiam nyiam tab sis yuav tau mus txog tus vauv tsis xav. Vim li cas ho hais tias thaum ua nkauj nyob nws nyiam nyiam tab sis yuav tau mus nws tsis xav hlub yog vim li cas? Vim thaum ua nkauj ua nraug nyob koj tseem tseg koj ib nplooj siab rau nraum duav kuv tsis pub kuv pom, kuv tseem tseg kuv ib nplooj plaws rau nraum duav kuv tsis pub koj paub. Tab sis thaum yuav tau mus ua txij ua nkawm koj mus nyob ua ke lawm, koj nplooj siab tshwm zuj zus, kuv nplooj plaws tshwm zuj zus rau thaum no ces ua rau cia li tsis xav yuav lawm, ces tus vauv tsis yuav. Ho qhov ob tuaj, tej zaum thaum ntawd yuav mus txog tus vauv yeej tseem nyiam nyiam, tus vauv yeej tseem xav yuav kawg nkaus tab sis niam pog txiv yawg tsis nyiam tus nyab. Niam pog txiv yawg tsis xav hlub, tsis xav yuav tus nyab. Niam pog txiv yawg ua zaj ua ntxeev cauv, ua zaj ua ntxeev ntxias tus tub kom tus tub muab nrauj. Thaum kawg saib lub neej nws tsis tau nrauj. Nrauj los ces peb Hmoob li ces nrauj los ces tus ntxhais los ua poj nrauj lawm ces los ces cia li los nrog niam thiab txiv nyob hauv niam thiab txiv tsev tau, tiam sis los thooj dab koom khua ntawm niam thiab txiv tsis tau lawm na. Ces yog muaj mob plab dias hau ces niam thiab txiv cia li muab nqa mus rau nraum zoov na, nraum maum kaum na. Es yog txoj sia tag ces tas rau nraum maum kaum ces lawv cia li muab tus txhib ntawg tuaj ntawg coj mus cob rau pog nplas thiab yawg nplas. Qhov no kuv xav hais rau peb cov niam cov txiv sawv daws tias qhov no yog ib qho uas tsis zoo tshaj plaws ntawm peb tsev neeg Hmoob. Xav kom cov niam cov txiv thiab peb tsev neeg Hmoob txhua txhua tus yuav tsum tsa lub qhov muag los saib hais tias ua li luag lwm tsob neeg, luag lwm haiv neeg, luag saib luag tej tub tej ntxhais zoo li cas, es kom peb paub txaj muag thiab, es peb paub tig cev, peb paub los kho kom peb cov tub cov ntxhais yuav muaj lub meej mom hwj chim ib yam. Yus tus ntxhais nrauj txiv los txog xwb mas poj qaib puag qe tsis raug xwb mas thiaj tias tim niag poj nrauj no. Yog ua yus daim teb nplej xyoo no yus cov nplej txhawv tsis zoo xwb los tim tus poj nrauj no, maum npua mus yug me nyuam, es cov me nyuam tuag tas los yog tim tus poj nrauj no. Yus tsev neeg muaj tshab foob khaub thuas xwb los hais tias tim tus poj nrauj no. Kuv xav nug cov niam cov txiv zoo zoo hais tias, nej puas paub hais tias peb tus cag keeb ntawm peb tsev neeg Hmoob no yog txhawv qhov twg los tiag tiag no na? Kuv saib twb yog txhawv ntawm poj niam los na. Tus txiv tsuas yog tus muab xwb na, tus niam yog tus muab txoj sia pauv los na. Yog li no mas kom peb yuav tsum nco ntsoov hais tias tus chiv tus cag keeb no twb yog tawm ntawm poj niam lub cev los. Yog li ntawd peb yuav tsum muab nws saib siab ib yam. Cov niam pog thiab cov nyab yuav tsum paub txoj kev sib zam txim vim tias koj thiab kuv wb kuj yog poj niam ib yam. Ces yog li thaum yus tus ntxhais niam pog txiv yawg tsis yuav los yog tus vauv tsis yuav lawm ne, thaum no ho yuav ua li cas? Thaum no na, lawv nrauj kiag tod los txog ntua, koj yog niam yog txiv koj mus tos koj tus ntxhais tom tus vauv tsev los, koj yog niam pog txiv yawg tsev los, koj coj los txog ntua na. Txog ntua ntawm qhov rooj koj cev me ntxhais txhob raws na, sawv ntawm qhov rooj no tos ib pliag, sawv kiag ntawm qhov rooj no tos koj mus ntes kiag ib tug qaib. Yog koj ntes tsis tau qaib tam sim ntawd koj mus nthos tau ib tug tw taw. Koj ntes tsis tau qaib tam sim ntawd koj mus ntes nthos tau ib tug tw taw koj los lwm kiag. Koj los lwm vij sub vij swb, koj los lwm kev lwj kev qias, koj los lwm kev phem kev tsis zoo, kev puas kev ntsoog, kev sib nrauj sib tso, koj los muab lwm kiag ntawd tag nrho ces yog koj xuas tus qaib lwm lwm tag nrho koj tso tus qaib mus kiag. Ho yog hais tias koj xuas tus tw taw ces koj muab tus tw taw lwm kiag tag nrho, koj muab ib qho dej txhaub kiag kom tus tw taw tuag kiag. Koj tus ntxhais rov qab los nrog koj nyob hauv vaj hauv tsev, nws muaj tshab foob khaub thuas ua neeb kho hauv vaj hauv tsev los tau. Yog cov ho thov, cov ho ntseeg nyob rau tom Vajtswv Yexus lub xub ntiag los thov Vajtswv Yexus pab los tau. Cov nyob tom Vajtswv Koob lub xub ntiag los ua neeb ua yaig kho los tau, hu plig los tau. Nws qhov no yog qhov yooj yooj yim es peb ua yooj yooj yim rau tus ntxhais kom rov qab los nrog peb nyob peb lub vaj lub tsev tau. Yog hais tias ib sij huam nws tus tshab foob khaub thuas, nws tus kab mob ntawd heev, nws txoj sia kov tsis yeej tus kab mob, nws txoj sia tu nrho, ua dab ua qhua nrov ntwg hauv vaj hauv tsev. Txhaum qhov twg, koj twb rov qab lwm sub tag, koj twb rov qab coj los nyob koj tsev neeg lawm ne, nws yuav txhaum qhov twg na? Qhov no yog ib qho uas peb tso lub yeej koob yeej muam, peb tso lub meej mom lub hwj chim thiab txoj kev ywj pheej rau tus tub tus ntxhais kom sib luag zos li no. Niaj hnub no muaj cov niam cov txiv muaj coob leej ntau tus uas niaj hnub no vam khom tus ntxhais los hlub niam thiab txiv ntau tshaj uas tus tub los hlub niam thiab txiv na, kom sawv daws to taub na. Es ua cas thaum yus tus ntxhais pab pab yus mas qhuas qhuas hais tias kuv tus me ntxhais mas tau ib tug me vauv mas zoo tshaj plaws, thiab kuv tus me ntxhais mas lub neej mas khov tshaj plaws. Tab sis ua cas thaum yus tus ntxhais ntsib kiag teeb meem uas muaj kiag kev nyuaj siab no mas, yog tej niag tsov tom ntxhais no ces niag tsis tsim txiaj os, niag ua li no ces thiaj zoo no los mas. Peb cov lo lus ces no yog ib lo lus yuam kev deb tshaj plaws na, yog ib lo lus tsis zoo na. Tsis tag li no xwb, kuv xav fam xam ib qho lus tseg pub rau peb cov tub cov nyab thiab peb cov ntxhais cov vauv. Xws li yog hais tias Thaum peb niam peb txiv tsa cuab tsa yim rau peb tag, rau peb khiav tas, tab sis txoj hmoo tsis muaj peb txiv ib pas kuj tsis tuaj, peb txiv tuag lawm. Peb niam txoj kev ntshaw lub xub ntiag tseem tshuav, peb niam ho hla tub nyab lub taw rooj mus ua neej. Mus txog tod ces peb txiv thiab nkawd mus ua neej nyob tod ib ntus xwb tsis haum siab nyob tsis tau ua ke, peb niam rov qab los txog. Tub nyab cia li tsis lees los ua dab ua qhua hauv tsev li thiab lauj, twb yog yus niam yug yus lawm, yus noj nws lub mis loj mob lawm, noj nws kauv tes kauv taw loj mob, cia li tsis lees tus niam lawm. Niam tuag ces cia li tsis muab coj los ua dab ua qhua hauv tsev, cia li muab niam coj mus cob rau pog npas cog npas ib yam li tus ntxhais uas nrauj txiv los thiab. Es cov tub cov nyab xav li cas lawm? Tus niam uas mus ua neej li no los lawm, kom peb cov tub cov nyab txhua txhua tus nco qab ntsoov hais tias thaum peb txiv tshiab tsis yuav thiab nkawd nyob tsis tau ua ke, rov loo los txog koj nto nkaus tug qaib los yog tug twj taws koj coj lwm tsuag tsuag li ntawd tag nrho. Tag kis los yog nag kis los xij, peb tag kis los kuj zoo, muab coj los hu plig kiag tag nrho, tua kiag ib tug nyuag qaib hu kiag tej laus coj los noj tag nrho, rov los yog yus niam khov kho li qhov qub, puv 120 xyoo rov qab los ua dab ua qhua hauv yus tsev, yus rov ntwg li qhov qub. Qhov no yog qhov kev ywj pheej uas peb yuav tsum muab rau cov poj niam no, tsis yog cov ntxhais xwb, cov poj niam kom tau sib txig swb zog. Mas yuav tsum xav li no na. Es yus tsis txhob hais tias kuv niam hla kuv lub taw rooj mus ua neej lawm ces kav liam lauj, txhob ua li no. Qhov no yog cov tub cov nyab, cov tub cov nyab uas leej twg xav hais tias niam hla lub taw rooj mus ua nyab lawm ces niam mus lub neej tsis zoo niam rov qab los los xij, tsuas yog ua ib lub nyuag me nyuam khaub tsev rau tom tog tsev es kom niam nyob tod, es muaj mob muaj nkeeg los mus saib tod xwb. Cov tub cov nyab zoo no mas tsis tas ua tub ua nyab li na. Kom xav zoo zoo txog qhov no, ces kuv los tham ib qho lus luv luv li no rau nej cov me nyuam ua ntej. Yog muaj dab tsi nej cov me nyuam ho noog ntxiv thiab es kuv ho tham ntxiv thiab. Ho yog li nkawd ob tug no los yog hais tias kwv kawm los yog nkawd ob tug nkawd tus xib hwb no nws ho muaj tswv yim dab tsi los peb sib pauv tswv yim. Tiam sis qhov kawg ntawm no, qhov kawg ntawm no mas kuv xav hais li no rau neb ob tug ntxhais, neb ob tug ntxhais ib yam li Maiv Lauj thiab uas Maiv Npaub los, Maiv Npaub na, neb ob tug ntxhais neb pib qhov no yog neb yog tus pib ua ntej qhov no na. Kuv xav hais li no rau neb, lub lim tiam tom ntej no los xij lub lim tiam twg los kav liam, yog neb xav hais tias neb yuav hu peb tuaj tham li no, neb ceeb toom rau peb ua ntej thiab uas mus tham ntawm tus xib hwb no tsev los kuj tau. Es kuv yuav caw ib co poj niam tuaj ntxiv thiab kuv yuav caw ib co txiv neej tuaj koom ntxiv, es peb caw kom coob dua li no. Ib yam li uas nej cov me nyuam nej twb paub tim Thaib lawv kuj muaj ib qho uas ib lub hom phiaj hais txog qhov no. Ho teb chaws Amelikas los yeej muaj txhua txhua lub teb chaws uas muaj Hmoob nyob tam sim no, cov hluas twb muaj li no lawm na. Ces neb yog ob tug ntxhais uas neb xub pib qhov no na, kav tsij pib qhov no, ces peb ua qhov no kom loj hlob na, tuav tes ruaj ruaj kom loj hlob. Kuv zoo siab koom tes nrog neb ob tug me nyuam, ob tug ntxhais. Kuv zoo siab koom tes nrog sawv daws ua kom peb qhov kev ywj pheej ntawm cov ntxhais thiab cov poj niam no kom loj hlob nrog tus txiv neej sib txig xwb zog. Qhov kawg, kuv thov foom ib lo lus zoo pub rau cov ntxhais, cov poj niam, txhua leej txhua tus kom ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Tom ntej no yog muaj dab tsi, lawv cov me nyuam los yog ob tug ntxhais ho noog txog dab tsi los kuv mam coj los piav ntxiv rau nej, es tso rau nkawd ob tug ho piav txuas mus. Twb no qhov twb yog tus txiv neej ntawd, twb yog txiv neej yam li no qhov twb hais, Yog li kuv mam muab koj comment me ntsis yom, tab sis mas tej zaum kuv yuav tsis muaj comment ntau li neb ob tug muaj pab xov kas na yom, tej zaum kuv pab xov kas nyiam tsawg dua hais txog dab kab li kev cai Hmoob no yom, tab sis mas kuv kuj koj txawj me ntsis hais tias pom tau nyob ntawm koj, koj pom tau tias qhov twg nws yog ib qho uas tseem khi ua lub hlua khi los yog teeb meem los yog qhov ua rau peb cov ntxhais nws muaj tus oj los yog tsis tshua mus tsis txog hom phiaj koj hais tau, ces tab tom txiv ntxawm Lauj Pov thiab xib hwb Kawm nkawd nyob no na yom, ces peb qha cai qhov twg peb, qhov twg tag los peb noog, noog kiag pawj cai yom, pawj cai noog kiag hais tias yog li no yog peb xam kom nej kev los yog tias sib pab pub qhov no kho me ntsis, neb qhov xav li cas li no ntawm kawm yom, uas ໃນນາມ ที่ kuv ho yog ib tug ntxhais kawm ntawv txog qhab ປະລິນຍາໂທ tam sim no yom, kuv tab tom xa npas txog kawm ປະລິນຍາເອກ na. Kuv xav tias peb cov ntxhais uas yuav kawm mus txog qhab ປະລິນຍາເອກ no nws tseem muaj tsawg heev li yom. Yog li ntawd nws kuj yog ib lub luag hauj lwm los yog ib lub hom phiaj uas nyuaj tab sis kuv yeej teeb tseg lawm tias kuv yeej mus kom txog yom. Vim kab tias tsis ntev no tej zaum kuj yuav muaj khaub lig thiab los kuj tsis tau paub. Yog li ntawd kuv xav hais txog ntawm sab keeb kwm kev ntsej muag hnub no ntau ntau yam ces xib hwb Lauj Pov li kuj tham tas los lawm, yog li kuv yuav tsis tham txog cov ntawd lawm. Ces kuv ho yuav los tham txog ntawm kev kawm ntawv ntawm peb cov ntxhais yom. Yog li kuv xav pom tias yav tag los no peb cov ntxhais uas kawm ntawv uas tuaj txog rau qab ມະຫາໄລ los yog qab ວິຊາຊີບ no tseem tsawg heev li yom. Nws kuj muaj ntau ntau pab tsais uas ua rau peb cov ntxhais kawm tuaj tsis txog rau qab no. Xws li qhov uas kuv tau xav pom thiab peb mus ua hauj lwm nyob rau xeev Npos no yom, es pom ces nws kuj muaj tias lawv hais tias lawv foom xwb ntawm peb cov Hmoob na yom. Vim tias peb cov Hmoob no peb kuj ntseeg hais tias cov tub yuav yog cov xwb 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 xais, yog tias cov uas yuav, Hmoob hais li cas, cov uas yuav coj dab coj qhua yom. Yog li ntawd mas cov niam cov txiv mas lawv feem ntau lawv nyiam txhawb cov tub ntau dua cov ntxhais yom. Piv txwv li hais tias peb Hmoob nyob toj siab mas feem ntau peb Hmoob nyiam ib coob, muaj plaub tug tub tsib tug ntxhais, los yog tias tsib tug tub tsib tug ntxhais no mas lawv yuav xaiv txhawb cov tub mus kawm ntawv ntau dua cov ntxhais. Cov ntxhais mas lawv yuav xaiv coj los ua teb ntau dua, vim tias lawv kuj toob kas heev na thiab na yom, lawv toob kas heev na los pab ua liaj teb, lawv kuj yog ib qho qhia khum. Qhov ob tuaj lawm lawv kuj tias, o, cov ntxhais mas tsis muaj phais, deb niam deb txiv lawm mas tsis tso siab, cov tsis tsim txiaj. Cov tub mas nws mus tham hluas nkauj li cas tsheej tag hmo tsheej hmo los cov laus kuj tsis pes muaj yom, tsis txhawj, tab sis cov ntxhais no mas, o, ib nyuag deb niam deb txiv zog, ib nyuag nrog ib tug nyuag hluas mus ib ob tawm qhov twg los xwb mas twb tsis zoo lawm, los yog zoo tsis zoo niam txiv twb muab yuam kom yuav lawm na yom. Ces yog kuj yog ib qho qhia khum uas tias niam txiv tsis tshua txhawb nqa cov ntxhais kawm ntawv yom, vim yog lawv kuj ntseeg tias lawv lub neej tom ntej mas tus uas yuav yug lawv rau yav laus no yog tus tub, tus yuav xwb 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 xais los yog tias yuav ua tus xwb thoj ntawm lawv tsev neeg ces yuav yog tus tub, ces lawv txhawb nqa tus tub ntau dua. Hais txog yog tias muaj ib tug tub ib tug ntxhais es lawv muaj qhov xam maj txhawb ib tug mus kawm ntawv xwb ces lawv yuav xaiv xaiv tus tub. Qhov no yog ib qho kuv xav pom tias raws peb mus ua hauj lwm ces nws zoo li ntawd yom, ces cov ntxhais feem coob thiaj li tsis tshua muaj ua kaj rau kawm ntawv tuaj txog rau qib siab los yog qib uas kom tau hauj lwm no yom. Xws li peb ມະຫາໄລ no los peb ຄະນະກະເສດ no los ib xyoos no peb cov ntxhais tuaj no yeej tsis tshaj 10 leej yom. Yog xyoo twg muaj txog xya yim leej 10 leej ces xyoo ntawd yog coob kawg, puas qab tib ces tsuas yog peb leej plaub leej li ntawd xwb yom. Thaj thab li peb cov ntxhais no muaj qhov xam maj thiab kawm ntawv tau zoo tshaj yog muab hais no tsis dag os, yog sib xeem kawm ntawv tiag tiag cov ntxhais yeej kom tub na, raws li qhov kuv xav pom na yom. Thiab tsis tas li ntawd los ib qho ntxiv los cov laus hais li ib yam li puag ta xib hwb Lauj Pov li xeem hais yom, cov laus, cov laus no lawv ntseeg cov tub ntau dua yom, ການເປັນຜູ້ນຳ nyob rau lub hoob qhua los lawv ntseeg tus tub thiaj ua tau, cov ntxhais ua tsis tau yom. Sib yuav los tus ntxhais yuav tsum nrog tus tub nyob, nrog tus ntxhais nyob los tsis tau thiab. Thaj thab thib tej zaum mus nrog tus ntxhais nyob kuj zoo dua nrog tus tub nyob yom, raws li lawv hais neeg na. Lawv tej qhov mob xoom yom, peb nyob rau tiam 21 no lawm, peb yuav ua li yam thaum ub peb nyob toj siab es sib yuav ua liaj ua teb es mus nrog niam pog txiv yawg nyob no tsis yog li ntawd lawm yom. Yog tias niam tais yawm txiv ho ua neej zoo me ntsis, ho pab tau pab txhawb nqa me ntsis los kuv xav tias niam tais yawm txiv nyob los yeej tau yom. Ho niam pog txiv yawg ho ua neej zoo me ntsis, ho txhawb nqa tau leej twg me ntsis los kuj mus nrog niam pog txiv yawg nyob yom. Ho tsis li ntawd yog nkawd ob leeg ho muaj hauj lwm ua nyob nkawd ib qho, nkawd ho nrog niam nrog txiv nyob tsis tau los nyob raws hauj lwm lawm xwb yom. Yog peb tiam tshiab peb mus raws qhov tshiab lawm peb mus li qub tsis tau lawm yom. Ho ib qho ntxiv hais txog qhov kam xwb mus xwb mas yog tias piv txwv li hais tias cov ntxhais no mas mus yuav txiv mas lawv phij cuam, phij cuam me ntsis khoom, phij cuam me ntsis khoom xwb tab sis lawv tsis faib ib yam faib teb faib tsev faib no rau cov ntxhais na yom, vim lawv tias tsis xav txhawb nws na, txhawb nws nws mus tsav luag muaj xwb yom. Koj muab ntau ntau rau nws nws mus tsav luag xwb na. ua li puas tas xwb, koj pom xeem hais nco ntsoov hais tias tus yuav hlub yus tseem yog tus tub tus ntxhais, yog tus yuav hlub ces yus yeej hlub yus, tab sis yog tus tub yuav hlub tus ntxhais na. Ho hais txog tej nyuag mus mas no los ib yam nkaus, ib yam kuv hais ntawd, qhov twg zoo mas tseg rau tus tub, haj tseem yog tus tub ntxawg thiab, yog tus tub nws hlub tshaj mas nws yuav tseg tus ntawd xwb. Tus ntxhais mas yog nws phij cuam khoom es phij cuam me ntsis kub me ntsis nyiaj mas twb yog zoo kawg nkaus lawm na. Qhov no yog qhov ib qho tias peb pom tias nws tsis muaj vaj huam sib luag ntawm tub ntxhais lawm yom. Ib qho ntxiv los kuj yam hais tias cov tub no mas, cov tub los yog cov txiv neej no mas nws muaj cai tau dua nyob hauv lub qhov chaw. Yog tus txiv hais lawm no mas li cas los raug, hais twb hais tsis raug li, hais twb hais phiv los yeej raug. Ho yog tus niam hais lawm no ces hais twb hais phiv los yog tus txiv tsis nco mas ces yeej tsis. No mas qhov kuv xav tias peb yuav tsum tau hloov pauv yom, leej twg hais muaj niaj phoom peb yuav khuam phi cas nas kom nws mov xoom thiab. Yam li sib yuav lawm, cov poj niam mas peb poj niam mas peb sib yuav lawm ces peb yeej paub tias peb kab li kev cai Hmoob, ib tug poj niam ces koj tsum coj tus coj li tus neeg muaj txiv, koj tsis puas tus ua plas ua yig lawm. Tab sis txiv neej Hmoob no mas nws hais tias peb leej thab maj dav, peb Hmoob kev cai Hmoob mas txiv neej mas nws mus tau ne, nws mus tham hluas nkauj los tsis txhaum, nws mus ua dau ua dig los tsis txhaum. Tab sis qhov tseem qhov no yog ib qho tias nws tsis ncaj ncees rau peb cov poj niam lawm thiab. Peb poj niam los peb ntshaw kom tau tus txiv kom es nws hlub yus, nws nrog yus khwv pab lub neej ib yam nkaus. Ho tus txiv neej los nws yeej ntshaw tus poj niam kom los tab lub cuab ib yam nkaus es los txog lawm txhob ua dau ua dig li no thiab yom. Ces kuv xawm me ntsis li no xwb, tias tau dua. Koj npom tau li cas yom? Ua tsaug ntau yom, li ntawd ua ntej no thov siab los txog tus yawg tij yawg tham, kuv ntsia kuv ho pom tus twg muaj thaj meej thiab kuv tham. Kuv yuav los ntxiv neb cov lus thiab xwb yom, tsis muaj dab tsi tshaj ntawd, kuv yuav ntxiv kom xum ntus xwb. Nyob rau pab dej no neb ob tug ua muam tab los no hais tias pom li cas txog qhov tus niam Hmoob hais txog qab tsis muaj vaj huam sib luag tub ntxhais yom. Kuv yog ib tug tub, kuv ua tias tib neeg tog pes tsawg txog qab no. Kuv yeej ib txwm tsis tshua nyiam peb cov kev cai Hmoob hais txog qhov tsis tshua saib cov ntxhais zoo li paub thaum kuv tseem me me, kuv xav txwm kuv paub tias peb Hmoob kuv muaj txoj kev cai li ntawd ces kuv yeej tsis nyiam los ib txwm. Kuv yeej xav tias yog ib hnub twg yus sawv los tiav txiv neej yawg yuav tsis ua li ntawd, kuv yeej ib txwm xav. Ces hnub no yog ib qho ua kaj los nej cov muam ho coj tuaj tham txog qhov no ces yog lub sij hawm kuv tsis tau los ntev thiab. Kuv yuav tham los lawv yam tom ntej tab sis kuv yuav nyuaj tua yaj ntej no kuv yuav tua yaj qhov kuv hais txog peb cov tua yaj uas peb Hmoob tsis saib tsis taus cov ntxhais, ib ob peb plaub, kuv tsis qhov peb mam saib mus yom. Tag ntawd tod mam tham ntxiv yom. Tiag tiag mas muaj ntau dua no tab sis tsis muaj sij hawm tias ces kuv muab tau me ntsis los ua piv txwv cov tua yaj uas peb Hmoob saib tsis taus cov ntxhais yog li cas no nyob tus yam ntawd yom. Nyob tus yam li ib qhov thib ib no yam li pas tas tij laug thiab me ntxawm neb yeej hais lawm tias peb sawv daws yeej nkag siab tias peb cov txiv neej Hmoob los yog peb txoj kev cai Hmoob los yog peb txiv neej Hmoob yeej saib cov poj niam poob tes rau cov txiv yom, cov tub yom. Tsis hais tub ntxhais tsis hais niam txiv ib yam, kuj yog ntxhais thiab yog tub xwb ces yeej muab cov tub saib siab dua yom. Nyob tus yam, yog piv txwv ib qho li no, Hmoob muaj ib txwm muaj ib lo lus tias cov ntxhais yog ntxhais qhua yom, lo lus no twb cais kiag lawm thiab. Yug kiag los ntawd xwb twb cais na, tsis tau tias mus yuav txiv, vim yog yus tus ntxhais ntawd xwb los yeej muab ntsia ua qhua lawm. Qhov mas li lo lus li ntawd. Qhov no yog qhov thib ib. Qhov thib ob tuaj, hla ib rog rov qab los thaum dab ib yam li pas tas neb tua yaj ntawd. Qhov no yog ib qho uas peb cov neeg lawm thiab hais tias cov ntxhais ces muab saib ua qhua tiag tiag li. Lawv mus qaib nraug xwb ces rov qab los tsis tau hauv tsev na. Yog tus qaib ntev mus tseem ceeb tau ntawd na. Yog lwm qaib ib zaug kom los tau thiab mas yog tseem ceeb mus lawm. Tab sis ho ua qhov nyag qhov kas khab xwb yog. Qhov no yog ib qho yog ntxhais tsis tua ncej dab tej no los yog kev ntseeg yom, tsis paub tias leej twg yog tus xyaum kom lawv ntseeg li ntawd. Nrhiav thiab phum kuj tsis muaj leej twg yuav hais tau thiab, yog tias tej laus coj li ntawd ces coj los xwb. Ib yam li qhov thib plaub yam li rov qab hais me ntxawm qhov pas tas, me nyuam yug los ib yam nkaus. Yog yus me nyuam yus roj yus ntshav ib yam nkaus, yus mob plab ib yam nkaus, cuaj lub hli nyob mob plab ib yam nkaus. Tiam sis mas txog thaum faib mus mas faib teej tug mas faib txawv. Qhov no kuj yog tsis ncaj rau cov ntxhais ces txiv twg tsis xav yug ua ntxhais koj na yom. Ua kawg kuv yug los tub. Li ntawd ntshe kuv twb tu siab kawg. Ok, li no qhov no kuj tsis ncaj lawm, peb cov ua niam ua txiv yog ua tau no kuv kuj nyoog tias yog ua tau cas. Kuv kuj xav tias cia ob hnub kuv muaj poj niam tub se seb kuv muaj puas xav li lawm. Tab sis nim no kuv tsis tau muaj, ua ncaj ncaj tab sis mas kuv muaj lam lawm, kuv cov kwv muaj ntxhais lawm, npaum nkaus yog kuv cov me nyuam lawm kuj yog. Kuv ntsia ntxim hlub yam nkaus coj mus tseem ntxim hlub dua thiab, tseem ntxim hlub dua cov tub thiab. Yus tseem hlub tshaj rau qhov tias ntxhais mas tsis dwb, ntxhais mloog lus heev thiab nquag thiab. Tub mas thib dwb tsav ncauj dua, ces cia twb tsis ntxim hlub npaum tus ntxhais. Ua cas thaum faib teej tus faib mus mas ho tsis faib sib npaug, tsis hais tias kom faib tus ntau dua los tab sis faib sib npaug. Kuv xav tias qhov no los peb yuam kev lawm, yog tsam tau hloov tau ces nws yuav hloov, qhov no ces qhov tseem yaj. Poj niam kuj tsis muaj xiv teev coj tawm, poj niam hais rau cov Hmoob tsis ntseeg li, yam li neb hais, tsis hais muaj xam khas li, poj niam hais xwb txhob pov tseg los hais li ntawd. Yog Hmoob hais, yog tus txiv hais mas thiaj txhum no lauj. Nws kuj yog ib qho thiab mas thiaj thaum yuav ua plaub ces yog poj niam hais xwb no ces cia li tsis xav ces cia li tsis ua plaub lawm thiab no mas tab sis mas tsis yog, tej uas poj niam hais raug rau txiv neej muaj. Coob tus nyob ntiaj teb no, coob lub teb chaws nyob ntiaj teb no, poj niam puav leej ua nom ua tswv ua tus kav yog txiv neej muaj los lawm. Yog li ntawd kuv qhia tau tias poj niam hais kuj tsis tau tias yuav txhaum xwb. Yog li ntawd mas tsis tau txhais tias poj niam hais xwb ces tsis mloog tag nrho no kuj yog ib qho tsis teb. Tab sis qhov kuv coj los hais no mas yog ib qho tus yaj qhia tias peb cais lawm, seb pem poob kev yuav lub qhov hais. Tus nyuj tus yam ntxiv thiab yom. Peb cov txiv neej ho mus zij poj niam los yuav yom, zij los yuav luag thiab lawv tsis pom zoo los yuav, qhov no los kuj puav leej caij tsuj yam quab yuam yam. Yus yog poj niam xwb ces tsis quav ntsej li, yus xav tau ces yuav kiag xwb. Qhov no yog ib txoj kev cai fab huab tais, kev cai huab tais nyob rau xab mais xab tis nas, xab mais xab tis nas ntau puas xyoo los lawm, xab mais tsis muaj huab tais lawv coj, ces ua rau tej pej xeem kuj coj raws yam, ib yam huab tais nyiam tus ntxhais tod nyiam tus ntxhais pem ces cia li xaj tab qas mus kwv los xwb. Cov pej xeem nyiam twg twg los kwv thiab yom, peb cia li ua ntawd thiab nim no thiaj li muaj kev cai zij poj niam, peb Hmoob tseem tshuav, peb tseem pom. Ces yog ib qho, kuj yog ib qho caij tsuj poj niam yam ib qho tuaj yaj khoom kev os, saib tsis tau poj niam los yog saib poj niam kev nyob rau peb Hmoob lub neej los tseem. Ib qho ntxiv thiab tseem hnyav tshaj ntawd mas yuav tau tus niam thiab, yuav tau tus niam, tej txhia kuj tias siab loj kuj tau coob tus kuj yog ok, tab sis hais tiag tiag, poj niam puas yeem mas, tsis muaj txij kam yeem. Qhov no kuj yog ib qho peb cov poj niam yeej muaj kev, tsis twg twg yuav tau los kuj thiab na yom. Mus yeej tsis ua cas na, tab sis mas cov tsis tau yuav xav thiab. Ib yam li cov ntxhais thaum paub tias nyob hauv plab yom, thaum paub tias nyob hauv plab yog tus ntxhais twb tsis tshua tu tus niam zoo lawm. Yog tus tub no mas yuav khoom noj yuav qaij yuav ub yuav no rau tus niam noj qab kawg lawm cia nyob xwb lawm. Yog tus ntxhais no ces twb tsis quav ntsej, koj tsis ua hauj lwm lawm koj tsis ua hauj lwm, ib plab me nyuam no los, mas neb thaum yug kiag tawm los kub plig txawv thiab lauj. Yog tus ntxhais kiag no ces muaj ib tug nyuag npua ob cheej xwb peb cheej kav liam, tsuav yam lam hu tas peb thiaj, yog tus tub qhau kiag tus nyuj ntag, coob lawm, pom lawm. Qhov no twb cas neeg thiab tab sis nim no kuv pom coob tus txiv neej Hmoob thaum tshiab no tsis ua li ntawd. Tus twg los yog me tub me nyuam puav leej tua nyuj ces tua nyuj ib yam, tua npua tua ib yam, yog qaib ces qaib ib yam nkaus xwb, tsis muaj ib tug tshaib ib tug li. Qhov no kuv yeej pom ntau rooj kuv pw noj ntau no los kuv qig kuv pom. Qhov no twb yog ib qho hooj huaj koom kab piaj pees lawm, yog tias sawv daws kuj xeev thiab raws thiab. Qhov no yog tus yaj tag tag uas kuv lam sau khauj khauj los ua piv txwv rau peb tias peb yeej saib poj niam qis tiag, nyob tej yaj ib yam li cov tus yaj kuv hais tau ntawd. Tab sis mas hu tias phuam xiam ne muaj li cas? Yog peb saib tsis taus cov poj niam li no muaj dab tsi xiam? Muaj dab tsi koj thov, tsis hais koj thov poj niam xwb, koj thov tag nrho lub neej Hmoob, tsis yog tias peb cov poj niam thiaj tau hav phuam xwb, cov txiv neej los yeej tau hav yam nkaus, yeej koj thov tag nrho. Yuav tias koj thov dab tsi no kuv nyob tus yam, cov ntxhais ib yam li puag ta neb hais mus ib rog rov qab los ces neej tsa thiab niam tais yawm txiv yeej tsis tuaj nws tog li, ua vauv tog nkaus xwb na. Thab thab thib vauv phiv los kuj muaj thiab na, tej thaum na, nws yog tsis phiv los xwb peem, kuv tsis nyiam nws yeej tsis txhaum na. Tus ntxhais tsis nyiam tus vauv no nej muab quab yuam rau yuav, niam txiv neej tsa tuaj, yog phauj tub dab laug ntxhais tuaj ces muab quab yuam rau yuav. Li no puav leej yog saib tsis taus cov ntxhais thiab na. Ntxhais pais tsis nyiam los kom ua xwb, yog rov qab tuaj ces yeej kom rov qab mus ua xwb no ces ua thaum kawg lawv tsis muaj chaw tawm los cas, dai tuag yom. Mus haus noj tshuaj, thaum ub muaj yeeb thiab mas ib sij tuaj ib tug na peb teb chaws na, ib xyoo mas muaj ob tug peb tug los yeej hnov qab zej zos. Nim no mas muaj tsawg zog lawm. Vim yog qhov no lawm qhov puam kawg thaum ua thaum kawg yus tus ntxhais ntawm yus xub ntiag tuag kiag mus ho mus quaj quaj nyiav nyiav thiab no yom. Tab sis lub qhov paus tiag tiag yus yog yus tsis hais xwb tau kiag. Lawv yeej paub tias lawv rov qab los hais rau niam thiab txiv neej tsa ces niam thiab txiv neej tsa cem. Ib txhia mas lawv tseem tias yuav muab tua txhawm qhov ntuj thiab no yom. Tsis tham qab tua tab sis mas nws khuj li ntawd na. Ces ua rau tej ntxhais siab me thiab ntxhais lawv yeej siab muaj thiab ces twb tu siab los mus li cas. Thaum kawg ces mus txiav txim siab mus dai tuag mus txo yus txoj sia qhov no muaj los ntau yeej vim yog qhov peb saib cov ntxhais pes. Ib qho ntxiv thiab, tag nrho cov teb chaws vam meej nyob ntiaj teb no, puav leej yog cov teb chaws haib xis thauj tias poj niam nyob kwj yam Amelikas, yog lub teb chaws vam meej tshaj plaws nyob ntiaj teb no, lawv puas haib xis poj niam mas lawv haib xis poj niam lawm. Yog txiv neej hais lawv tsis ntseeg, poj niam hais lawv ntseeg, lawv txawv peb cov Hmoob lawm, peb cov Hmoob mas txiv neej hais ntseeg poj niam hais tsis ntseeg no na. Tab sis lawv no cov phoo tas qab li cas, tej zaum vim tej qhov sib txawv no ntag los thiaj ua rau lawv vam meej thiaj ua rau peb paub qab lawm. Lawv cov kev cai niaj hnub no nyob tim lawv teb chaws muaj los lawv qhib kiag poj niam dua, vim lawv pom tias poj niam no tsim nyog yuav tau pov poob dua vim tias nws yog ib tug neeg uas oj ev. Ces yuav tsum pov poob rau poj niam no ntau dua tus txiv neej. Qhov no yog ib txoj kev cai kuv pom tias zoo thiab vam meej, yuav naj pes xub qhoo cov lus nws thiaj vam meej tom ntej, peb lawv yeej tau los. Raws li kev tshawb fawb saib hauv lub ntiaj teb no tsis hais peb Hmoob xwb, ntau lub teb chaws los tseem poob qab, puav leej yog cov teb chaws uas muaj ntsis saib poj niam qis tas huv. Puav leej yog cov teb chaws saib poj niam qis tas huv, tsis yog peb Hmoob xwb. Vim yog tias peb tseem saib poj niam qis txhais tau tias peb lub neej yeej tsis tau, yeej tsis zoo li. Yim neeg twg saib poj niam qis yeej tsis zoo li tiag tiag thiab. Qhov no mas peb piv lub teb chaws tab sis piv rau ib yim neeg nyob hauv zos xwb pam. Ntau yim neeg muaj 20 38 yim twg uas saib poj niam muaj nqis thiab txhooj xwm poj niam, qhaib qhuas qhuas poj niam thiab tsa poj niam thiab txhawb nqa poj niam thiab yim ntawd yeej vam meej dua. Ho ib yim nyob sab tod xwb ces ib tug laj kab xwb los xwb pem, muaj ntsis caij poj niam niaj hnub ntaus poj niam yim ntawd yeej mus tsis txog twg yeej poob qab lawm. Qhov no twb tua yaj, qhov tseeb tseeb tias phum xiam phum kab thoob ntawm qhov peb saib peb tej ntxhais peb cov poj niam Hmoob tsis rau nqi nws yeej xoob phum no tsis rov qab los peb, tsis yog poj niam raug xwb, yus raug tag nrho tib si. Yog li ntawd, kuj zoo caij zoo nyoog uas tau tuaj tham nrog tij laug thiab nej cov muam tag nrho. Qhov no yog ib qho tua yaj piv txog ntawm lub phom qhov hais tias muaj kev xav li cas txog peb Hmoob txoj kev cai no. Kuv pom tias xub lub kuv twg kuv yog ib tug tsis nyiam thiab kuv tsis npuab tau ntawd. Kuv xav yog ib tug los hloov los kho txoj kev cai no ua cas kom peb cov ntxhais Hmoob li cas xwb peem tab sis thov kom thaum kawg zoo ib yam ob tug ncej os sib txig zaum, luaj ib yam los sib txig zaum. Es txhob saib poj niam qis los yog txiv neej qis. Tab sis txoj kev cai no kuj tsis yog Hmoob yeej coj thiab xwb, ib yam Nyab Laj Suav lawv los lawv yeej coj no thiab, peb kuj yog ib feem nyob rau hauv uas yus coj no thiab. Lawv los nyaj xav tias lawv niaj hnub hloov ib yam nkaus peb thiab. Yog tus yam ib yam li peb noj mov ces cov txiv neej noj tag cov poj niam mam noj tom qab tej zaum ces zaub mov tsawg ces twb muaj noj tag twb tsis tshuav zaub mov rau cov poj niam noj, cia li noj ntse dej ntse kua, haus tej ua Hmoob hais tias haus kua hwj txwv lawm xwb. Qhov no kuj yog ib qho uas peb tsim nyog zoo tiag tiag li, tab sis yav nram tej ub pom li ntawd tab sis niaj hnub nim no kuj pom tias hloov los lawm ntau. Yog tus yam cov txiv neej uas phaum tshiab yog ib yam tij laug Loj Pov Lis ib yam kuv thiab peb cov phooj ywg los sib sib paub nyob hauv Nab Qhos Loos Vees Cas no peb tsis ua li ntawd lawm. Peb tsis ua li ntawd lawm, yeej tsis tau pom leej twg ua li lawm. Rau qhov tias peb yeej nkag siab txog nqe no rau qhov tias peb tus niam tsev thiaj yog lub qhov paus thiab yog qhov tiag tau peb lub neej tiag tiag. Peb yeej tsis muaj tus niam tsev tsis muaj cov poj niam no ces peb yeej tsis txiav txim dab tsi li nyaj. Ces ntawd muaj coob tus txiv neej yeej xeev yeej ras lawm, yeej ua lawm tab sis tseem tsis coob. Hais li no ces yog hais khwj rau cov tseem tsis tau ua, cov nyob toj siab los yog tseem poob qab ntsis hais ib yam rau nej. Tus twg saib caij tsis poj niam ces kuv hais tias poob qab no. Txhaum nej ntsis kav liam. Tseem yog kuv caij tsuj los nej hais tias kuv poob qab no, yeej lav kiag thiab ntag, yog kuv caij tsuj na. Ces lawv cov nyob tom zos lawv koom peb yom, lawv muaj es lus nug tuaj me ntsis xav nug me ntsis yom, lawv tias yog thov es pom zoo li ntawd yom, es piv txwv li tias cov laus lawv pheej hais tias puv 120 xyoo ces koj xav tau, lawv pheej, qhov lawv hlub hlub cov tub na lawv pheej tias puv 120 xyoo es cia cov tub los nqa taub hau no na yom. Es yog lawv nug hais tias yog piv txwv li yog hais tias tej yim neeg uas tsis muaj tub li na, es yuav ua li cas no na yom, lawv pheej tsis tshua hais kiag poj niam yuav ua cas thiab ib qho los cov muaj tub muaj ntxhais tab sis yog thaum cov laus ib siab pheej ntawd no ces coj mus zais los yog cas los kom cov ntxhais tuaj tog ko taw thiab na. Tej no kuv laj Kaus Lim lawv yeej muaj qhov nkim tab sis mas thov caw lawm, kuv yuav piav txog qhov no kuv li pom yam no. Kuv nyob tuaj yam thaum kuv muab tus yus niam yus txiv yom, no ib tug laus coj mus faus kiag rau lub xeev no xav, peb hu tias lub xeev no xav. Sab tub ces yog sab laug, sab ntxhais yog sab xis. Yog cov ntxhais tsis tuaj npaum li yog tias cov ntxhais tsis tuaj nyuj npaum li yog tias tuaj nyuj tsawg npaum li yog txom nyem tsis muaj dab tsi tuaj pab no ces tus tub tam sim muab tus txiv tig kiag rau sab tub, tig kom mus ntau ntau rau sab tub ntawd kom tias kom ntsia yus ntau dua, ntsia tus ntxhais tig nraub qaum rau sab tus ntxhais li no. Kuv twb pom coob tus mus tig kiag lawm, kuv twb pom lawm ntawm kuv qhov muag. Yog ib pwv tib kam uas tsis zoo kiag tiag tiag li. Yog kev faib cai tub ntxhais lawm ib zaug ntxiv thiab. Yog ib qho ntawm kas sib faib cai thiab tsis haib kiag cov ntxhais li cov muam. Tej zaum lawv yeej kev dub mas kuv tsis hais los tab sis tej zaum lawv yeej txom nyem tiag. Lawv yeej txom nyem tiag, lawv yeej pab tsis tau tiag tiag los koj cia li ho muab ua ntawd. Yog tias txoj khoom xwb no muaj tiag no ces haj yam ua rau lawv txom nyem ntxiv. Lawv txom nyem yog leej twg, koj tus muam thiab xwb, yog koj cov ntxhais thiab xwb, tsis yog leej twg li. Yog lawv hais cov ntawd los thaum kawg yeej hais koj thiab xwb, tab sis mas tsis paub tias vim cas tej laus los ua. Tab sis hais txog qhov no nqe no yog kuv tsis pom zoo txhaum li ntawd. Kuv nyob ntawm yam ib yam nyob kuv tsev neeg kuv ib txwm xav txog qhov koj ces no los ntev kuv tsis tau tham, tab sis mas kuv yeej ib txwm xav thiab kuv ib txwm ua los lawm. Nyob ntawm yam li xyoo 2009 ntawd kuv txiv xiam nyob pem Xeev. Kuv txiv muaj peb leeg tub, tab kuv ob tug kwv mas tseem yau, thaum ntawd kuv yog hlob ntsis kuv yeej kawm tiav Nyab Laj los lawm, ob tug kwv yeej tsis tau muaj nyab tab sis kuv tias tseem yau. Ho kuv tshuav ib tug muam, tus muam yau, tus muam hlob mas mus ua neej lawm. Kuv tus muam yau tseem yau thiab kuv tus muam hlob los thaum kuv txiv xiam ces pog neej tuaj, ces tag nrho peb tsib leeg me nyuam pog neej nyob ntawd, peb leeg tub ob leeg ntxhais pog neej nyob ntawd. Tab sis mas txawv qhov tias peb coj kuv txiv coj mus zais tsis deb, zais ntawm ib lub qhov tsev kiag ntawm peb tog tsev thiab xwb, ces tsis tau kwv mus deb. Ces thaum yuav muab kuv txiv tshem hauv lub tsev mus ces kuv yeej hais tias ze ze xwb ces kom cov qhua txhob kov li. Es peb tsib leeg me nyuam los puav leej kov ib yam nkaus, cov ntxhais los kov tau, cov tub los kov ib yam nkaus. Tab sis mas yog tias cov neb zog tab neb ua tsis tau ces neb ua tau cas ua ntawd, nyob ntawm yus phooj xav. Thaum mus txog tod los yeej muaj xiv mus tsa txiv tab tias muaj xiv, muab thawj thawj hlau av mus faus txiv yam nkaus, thiab tso rau los yeej tso ncaj tab tsis tias yuav faib mus rau txiv tab twg tau. Txawm no kuv ua li ntawd los lawm thiab kuv xav tias kuv tsev neeg yuav ua li no mus ib txhis, yuav ua li no mus ib txhis ces yav tom ntej yuav tsis faib cai ib zaug li. Ces qhov no yog ib qho uas kuv pom tias xav kom txhua leej Hmoob yog txhua tsev Hmoob xav ib yam. Txhob ua li ntawd, cov ntxhais los nyob ntawm nws muaj peev xwm, yog nws tsis kam mus kuj txhob hais, tej tug mas siab me me yom, siab me me siab tias plig nyias nyias, yog duab nyias nyias ces tej zaum ho mus tsis tau no los kuj kav liam li. Yog mus tau los kav tsij mus, kav tsij sib pab txog twg kuj hais, tuaj taug twg ko taw taug taub hau los kuv xav tias nyob ntawm nws tuaj tau xwb. Taub hau ko taw los kuv xav tias txiv nyob saum ib yam nkaus ces yeej tau ib yam, tsis txhob thwm tias taub hau mas thiaj zoo nkaus ko taw. Txiv yog tias txiv mus nyob saum ntuj mus ua lub kaus roos sawv daws no ces tub ntxhais xav tias txiv yeej tseem, tseem yuav tuaj txog ko taw taug taub hau los txiv yeej tsis cav neej tias, Au, koj tuaj ko taw kuv tsis hlub koj lawm, kuv hlub tus pem. Kuv xav tias txiv yog ob hnub kuv tuag mus ua txiv los kuv yeej tsis ua ntawd rau kuv cov ntxhais ib ntam qab yam. Au, koj tuaj ko taw tuaj sab tes xwb tsis hlub koj, tsis muaj los cov no yog kev xwb. Tuaj li cas los tau, puav leej yog kuv nyob saum ib yam nkaus, tsis muaj tus nrad tus pem ho nyob qab tau thiab, puas yog? Li ntawd kuv xav tias tsis muaj teeb meem txog qhov no, sawv daws ho tau tuaj ko taw me ntsis los txhob xav cas, tab sis mas thov kom hais qhov xub npam phaj nyob ntawm nws muaj peev xwm ua, yog nws tsis muaj peev xwm kuj kav liam, yog nws muaj ces kav tsij mus, es txhob ras. Kuv xav tias tsis yog peb yuav ua tom ntej, tham ntau heev lawm. Pab li no tham ntau nej yeej teeb los pab li no. Kuv tham me ntsis ntxiv thiab. Yog peb xav li no mus mas tom ntej yuav muaj teeb meem, yuav muaj teeb meem loj na, yog qhov koom kev no yog teeb meem li cas kuv nyob twj ywm Suav, Suav no nej hnub no tsis paub tias nej puas mloog qhov muag tab sis mas mloog qhov muag xwb mas Suav yog lub teb chaws tab tom muaj teeb meem ntxhais, vim yog Suav lawv ib txwm xav yam peb thiab. Suav ces lawv haib kiag cov ntxhais dua, Suav lawv pub yuav ob tug xwb. Thaum ub mas yuav ob tug, nim no pub yuav ib tug xwb. Yuav ib tug xwb ces nws yug tub thiab xwb nkaus, tsis pub yug ntxhais. Yog thaum twg mus kuaj yog ntxhais ces muab rho tawm, yug tau tub mas nws mam yug. Yog ua li no ces nim no neeg Suav no muaj 20 lab txiv neej uas tsis muaj poj niam, 20 lab txiv neej uas dhau poj niam. Xws tag nrho teb chaws no muaj 600 lab no xws mus tias 200 lab yog poj niam ho 400 lab yog txiv neej. Txiv neej tshaj poj niam, yog ces muaj 1200 lab no seem ntawd ces yuav dhau mus ua nroog seem. yuav tsis muaj poj niam. Koj sim saib seb peb txoj kev ntseeg li no, koj saib niam Xoom phuam rau li no, nws tawm qhov rau li no los yog muab cov txiv neej seem ua nraug seem nyob ntiaj teb no, ua nraug laus tsis muaj poj niam. Thaum tsis muaj tes mus teev luag tej poj niam thiab ces mas ntes thiab ces loj tsov kev tshuab nyob hauv tias yog lawv tus xav kuj tsis xoob hauv, tsis poj phais tsis xav. Qhov no yog ib qho yog. Qhov thib ob tuaj los ua cas nim no koj saib pom Suav tuaj yuav yuav poj niam nyob npaum teb, yeej vim yog yuav poj niam pes tsis tau li. Tias lawv yug tub xwb ces ntxhais lawv tsis tshua yug. Koj los yug kuv los yug koj, thaum kawg tsis muaj poj niam li peb hais tsis noob tu xwb thiab xwb na puas yog? Tu noob, qhov no mas twb tsis yog pum cov tua me me na, pum cov tua loj heev. Yog ntawd yog hloov tau, es peb yug tub yug ntxhais los puav leej yug tau mas yog ib qho zoo. Tab sis mas raws li vib thib nyas xaj los yog xas nyas xaj los yog xiv vaj vib thib nyas ntawm peb lub cev no mas yug ntxhais ntau dua yug tub, tuaj pais, poj niam yog coob dua txiv neej, ib yam ib pab npua los ib yam, yug kiag ib pab na cov ntau ntau dua cov quab, yog muaj li ntawd. Yog tham mas xaj yog tias txhob tias yog ntxhais muab rho, ntxhais muab rho no ces cia li yug tham mas xaj muaj thaum twg cia li muaj xwb no ces yuav muaj ua kaj tau ntxhais ntau dua tub. Qhov no yog lus tham mas xaj. Ces ib leeg txiv neej yuav ob tug poj niam li puas tas los nyaj txhaum thiab. Tsis ntawd cas tsis qhov lawv thiab yog. Tab sis yog tias thaum twg peb pheej hais tias ntxhais tub nkaus xwb na, ntxhais mas tsis yuav no ces yog ib hnub twg peb lub teb chaws no muaj kev cai tuaj tias nej tseem yug ob tug thiab xwb na no ces thaum ntawd peb yuav tsis yug. Yog tsis yug thiab peb noob tus ntxhais peb yuav yug qhov twg? Leej twg yog yug me nyuam rau peb, leej twg yog ua peb niam, yuav muaj npaum koj thaum peb yuav los peb. Tab sis qhov no yog tias yuav pauv qhov no mas cia li nyob nyob cia li pauv xwb yuav tsis laib. Yuav tsum mus pauv ntawm qhov tias tub ntxhais los kom muaj pha lab ha pub xoj niam txiv ib yam nkaus no mas thaum ntawd sawv daws thiaj yug. Yog tias yog thaum twg peb tseem tias tub yog tus tuav ncej dab, ntxhais yog ntxhais quag no xwb ces thaum ntawd kom sawv daws tsis yug. Yog tsis yug ces yuav mus xoo phoom txog qhov tias tub ntxhais yuav tsis ntau sib luag, ib co yuav coob ib co yuav tsawg ces yuav zoo rab teev uas yog nyab ib tog. Thaum ntawd ces xav pum yuav mus tau. Qhov no yog phaj ua muag tom tej. Ua qhov no kuv los ntxiv ib qho me me li no. Kuv los ntxiv qhov ntawm qhov hais txog ntawm qhov uas phij cuam cov ntxhais na, thiab kuv los ntxiv hais txog ntawm qhov hais tias uas niam txiv puv 120 xyoo ua cas pheej cia cov ntxhais tuaj nram tog ko taw cia cov tub tuaj pem tog taub hau na. Hais txog qhov kev ntseeg no no kuv hais rau nej hais txog ntawm qhov uas phij cuam no, lub neej yav tas los los yog niaj hnub nim no tseem tshuav cov uas lawv pheej phij cuam cov ntxhais. Phij cuam cov ntxhais tag lawm ces tiav tas lawm ces lwm hnub lwm lub sij hawm na, thaum niam txiv puv 120 xyoo ces cov ntxhais yeej tau ntawd xwb, tseem tshuav ntau npaum twg yog cov tub xwb. Tiam sis kom nej nco qab ntsoov hais tias lub neej tom ntej no, tiam 21 lub neej tom ntej no mas cov niam cov txiv uas nyob rau tiam 21 no mas lawv yuav tsis taug niam thiab txiv tej poj cawm txoj qub lw qub kev lawm. Tus tub thiab tus ntxhais lawv yuav phij cuam sib npaug zos los yog yuav hais tias lawv yuav faib sib npaug zos. Piv xam hais tias yog kuv niaj hnub no, kuv tam sim no wb ob niam txiv wb sib yuav los no wb muaj plaub tug me nyuam, ob tug tub ob tug ntxhais. Kuv cov tub cov ntxhais mas kuv cov hais kiag kuv cov ntxhais na, hais rau nej cov nyob tom zej tom zos nej tab tom mloog peb tham no na. Kuv tshuav ib tug ntxhais tsis tau mus yuav txiv tab sis kuv tus ntxhais hlob mus yuav txiv lawm kuv tsis phij cuam li os. Yog leej twg yuav yuav poj niam es yuav yuav nyab es kom tau nyiaj phij tsab tsoos phij cuam no ces nej mus yuav lwm tus na, yog nej tuaj yuav kuv tus ntxhais nkauj ntxawm no ces nej tsis tau nyiaj phij tsab tsoos phij cuam li. Vim li cas ho tsis tau na? Kuv tus ntxhais mus yuav txiv kuv tsis phij cuam li. Tiam sis kuv lub neej uas wb ob tug niam txiv no wb khwv tau npaum li cas ces wb muab faib ua tsib npaug, plaub npaug ces plaub tug me nyuam kom tau sib npaug zos, ces npaug thib tsib ces nyob ntawm wb na. Ces hnub wb yuav puv 120 xyoo ntawd ces tej zaum wb muab muag noj ua ntej lawm los kuj muaj. Ho tej zaum wb ho thaum wb puv 120 xyoo qhov ntawd wb yeej faib tseg kom haum rau wb cov me nyuam, kom wb cov me nyuam txhob los ua plaub ua ntug, txhob los sib txeeb cov lawm. Wb yeej kho, niaj hnub no kuv yeej sau tseg tib si os, kuv cov no na, kuv ua li no kuv lub neej na, ces kuv ntseeg hais tias tom ntej no mas cov hluas yeej yuav los ua li qhov kuv ua no na, yuav faib rau cov tub cov ntxhais kom sib npaug. Qhov no tham rau nej cov tom tsev sawv daws paub no, hais txog qhov phij cuam tus ntxhais yog tham li no xwb. Ces kuv los tham hais txog ntawm qhov hais tias tus laus puv 120 xyoo, nej niam nej txiv puv 120 xyoo na, es cia tus tub tuaj tom, cia tus tub tuaj tog taub hau ces tus tub yuav tau koob tau hmoov, tus ntxhais tuaj tau ces tus tsis tau koob tau hmoov los puas? Ua li uas tej laus pheej tham tias thaum muab tus laus coj mus tso rau hauv lub uas xeev lawm na, yog los puas peb hais ib lo lus ntxhib ntxhib hais tias tso rau lub qhov ntxaj na, es cov niam cov txiv mas peb pheej pom ua ntu zus li puag ta uas tus xib hwb kawm mus no nws hais na, pheej mus muab niam txiv lub taub hau lub ntsej muag fee mus rau sab tub xwb xwb. Kuv hais rau nej cov ntxhais ces nej txhob poob siab sim neej no tus ntawd tsis tau koob hmoov no na. Yog nej xav paub tias tus yuav tau koob hmoov ces nej mloog kuv tham no na. Thaum nej niam nej txiv nkees nkees txawm yuav yog tus tub puag tus nyab puag los xij tus ntxhais puag los xij tus vauv puag los kav liam, tus niam puag tus txiv los kav liam nej ntsia na. Thaum leej txiv piv xam tias yog leej txiv mob mob leej txiv txoj sia yuav tu yuav tu yuav tu na, nej ntsia thaum tus txiv txoj sia tu nrho tus txiv lub caj dab vau hlo, fee hlo rau sab xis lawm na, ces koob hmoov yeej tso rau cov tub na. Qhov no yog hais raws kwv kawm muas xib hwb kawm muas cov lo lus qhov no tias qhov no yog tham mas xaj na, tsis yog koj xuas tes tig os. Ho yog thaum leej txiv mob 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 leej txiv txoj sia tu yuav tu ib tug puag rawv nws siav, leej txiv siav tu nrho kiag kiag no ces cov tub txhob vam, cov tub txawm tuaj tog taub hau npaum cas kuj tuaj na. Tus ntxhais txawm tuaj tus ntiv taw xwb los kav liam, tus ntxhais cov ntxhais yeej tau li na, tau koob hmoov na. Kuv qhia nej no, qhov ib na, qhov no yog tseem ceeb tshaj plaws na, tsis dag leej twg li na qhov no na. Ho qhov ob, thaum ub peb Hmoob mas tsis muab lus hauv lub hleb los yog lub xaj coj mus txog puag pem qhov chaw ncaws xeev tau es twb muab rho rau tas lawv mam tsaws tus neeg tso hauv. Tsaws tus neeg tso qhov hauv thaum lawv tso mus txog no lawv tso puav na, es tus tuag hauv no leej txiv los yog leej niam uas tuag, lawv tso puav na, es tus ntawd lub taub hau hlo sab no ces koj txawm, cov ntxhais txawm yuav quaj npaum twg los quaj, leej txiv los yog leej niam uas nyob hauv lub qhov ntxa hauv yeej tig ntsia tus tub ua neej. Ho yog thaum tso puav hauv nws, tso puav hauv lub qhov ntxa nws, nej ntsia los nws fee hlo no na, koj txawm mus muab tig kiag rau sab tub tag nrho los koob hmoov yeej nyob tom tog ntxhais. Kuv hais no rau nej na, ces nej cov ntxhais nej txhob poob siab, nej cov nyob tom tsev nej txhob txhawj hais tias lawv muab tig li ntawd ces nej tsis tau koob hmoov, nej txhob txhawj os. Tseem ceeb tiag thaum nej niam nej txiv siav tu nrho ces seb lawv caj dab lawv ntsej muag fee kiag sab twg sab twg, qhov no yog nej ntsia qhov no. Thiab thaum lawv muab tsaws kiag tso hauv lub hleb na, txawm nej hnub no peb tsis coj mus tom qhov ntxa lawm, tab sis peb coj yuav tau lub hleb los peb tsaws tso. Thaum tso puav hauv lub hleb nej ntsia tiag yog tias nej niam nej txiv fee kiag thaum ntawd ces thaum ntawd nej txawm yuav muab kho rau sab tub npaum cas los nws mus sab ntxhais lawm. Yog nws fee sab ntxhais nej kho sab npaum cas los nws mus sab ntawd lawm, nws tsis mus na. Qhov nej kho xwb mas qhov no tsis tseem ceeb li kom nej txhob txhawj txhob poob siab, cov ntxhais txhob txhawj. Nej ntsia thaum nej niam nej txiv txoj sia plam plaws seb lawv lub caj dab fee kiag sab twg ces thaum ntawd yeej tau lawm na. Kuv qhia nej cov tub cov ntxhais cov txhob poob siab, tiam sis ib qho ntxiv thiab kom sawv daws nco ntsoov tias hais txog peb txoj kev ntseeg, leej twg ntseeg dhau lawm leej twg yog neeg ruam, leej twg thuam dhau lawm leej twg yog neeg tsis paub tab. Yog li ntawd ua zaum no kuv txiv tuag kiag kuv txiv twb fee rau kuv sab lawm mas kuv tsis khwv li kuv nyob xwb no ces yeej tsis tau noj li, yeej tsis tau noj li. Kuv txiv tsis fee rau kuv sab yog li ntshai tsam kuv tsis tau noj kuv siv siv zog, tus ntawd na kuv tau noj na, puas yog? Mas kom nco ntsoov tias ntseeg dhau lawm yog neeg ruam, thuam dhau lawm yog neeg tsis paub tab. Txhob ntseeg ntseeg thiab txhob thuam thuam thiab. Yog yus txiv yus niam txawm fee rau yus sab lawm los xij yuav tsum rau siab ntso lawm thiaj tau noj. Ces kuv los tham cuam tshuam ib qho me me txog ntawm qhov kev kawm txuj kawm ci, kawm ntaub kawm ntawv. Kawm ntaub kawm ntawv mas kom nej nco ntsoov tias kawm ntaub kawm ntawv no mas lawv xam hais raws lus Nplog na, xam puag thaum a nub npas mus txog rau thaum uas nej tiav mos xya los yog uas u daus mov, qhov no yog kawm ntaub kawm ntawv. Kawm txuj kawm ci mas yog thaum nej mus tos ntawm uas qhov nej kawm tag mos xya los yog u daus ntawd na, es nej mus toj vis xas xab phob tod na, qhov tod yog lawv kawm txuj kawm ci los. Peb Hmoob puag ta kuv hnov uas xib hwb uas Mev Ntxawm nws hais los yog xib hwb kwv kawm muas nws kuj tham me ntsis cuam tshuam txog qhov no na. Hais txog ntawm tus tub tus ntxhais kom nej nco ntsoov hais tias yav tag los mas peb Hmoob yeej muaj hais tias tus ntxhais yog ntxhais qhua li nej hais kiag los mas. Tab sis nim no na, kom peb nco qab ntsoov tias kuv tso kuv tus ntxhais mus kawm siab siab, koj tso koj tus ntxhais mus kawm siab siab. Es zoo nyuam qhuav xib hwb kawm muas pheej hais na, Tus ntxhais qhua mus txawj rau tom luag, yog xib hwb Maiv Ntxawm los kuj hais tias tus ntxhais qhua mus txawj tom luag. Es koj tus ntxhais kawm siab siab ces koj tus ntxhais mus txawj rau tom luag yeej yog tiag tiag os, tsis tas os, yeej txawj rau tom luag thiab. Tiam sis lawv tus kuj kawm siab siab ces lawv tus kuj ho los txawj rau tom koj no ces kuj zoo nkaus koj tus tsov txawj rau tom koj. Es nej pheej tsis tso cov ntxhais mus kawm ntawv li, tsis tso cov ntxhais mus kawm txuj kawm ci li ces thaum kawg ces koj niag nyab los kuj tsis txawj ntawv, kuv niag nyab kuj tsis txawj ntawv. Yog tias qhov no yog tim peb cov niam cov txiv, kuv xav hais rau cov niam cov txiv nyob tom vaj tom tsev thiab peb sawv daws peb tsum nco txog qhov no. Yuav tsum paub li no, yus xav tau ib tug nyab txawj ntse yuav tsum tso yus tus ntxhais mus kawm kom siab npaum li siab rau. Lawv xav tau ib tug nyab txawj ntse lawv tsum tso lawv tus ntxhais mus kawm kom siab npaum li siab rau. Lawv tus ntxhais los ua yus tus nyab, yus tus ntxhais mus ua lawv tus nyab li. Mas yog zoo li no, yus tus tub lub neej yuav mus tau yuav tsum yog yus tus nyab muaj kev txawj ntse thiab. Puas yog? Na, mas yog zoo li no thiaj yog mus tau na. Tshuav ntau yam uas tseem xav nrog nej cov ntxhais tham, tshuav ntau yam tseem xav nrog nej cov me nyuam tham, tab sis tshuav ntau yam xav piav pub rau nej cov nyob tom tsev uas tab tom mloog no tham, tab sis nej txhob poob siab, tseem tshuav lub sij hawm. Yog ib yam li uas tus ntxhais Maiv Lauj thiab tus ntxhais uas Maiv Npaub nkawd twb pib tau li no na, kuv ntseeg hais tias tej zaum tom ntej nkawd tseem caw kuv, kuv tseem tau tuaj tham ntxiv ntau yam pub rau nej kom zoo tshaj qhov no thiab. Peb sib cog hais daws kom zoo tshaj qhov no. Ces kuv los ntxiv ib qho lus pom me me li no hais txog ntawm qhov no es kom cov ntxhais txhob poob siab hais tias kuv tuaj raug ko taw xwb ces kuv tsis tau koob tau hmoov. Kom nco qab ntsoov hais tias thaum yus niam thiab yus txiv txoj siav plas kiag tu nrho saum lub txaj, nej ntsia seb lawv lub caj dab lob ntho feeb mus rau sab twg xwb na. Kom nej nco ntsoov qhov no na. Ho qhov niag lawv xuas tes tig hauv qhov ntxa thiab tig hauv lub xab xwb ces ua lawv tso lawv tig kom kawg nkaus yeej tsis moo li los ho koob hmoov yeej tsis los rau qhov lawv tig ntawd li ho. Yog zoo li no na ces thaum kuv niam tas lub neej txoj sia, kuv txiv tag lub neej txoj sia, kuv tseem me nyuam me me muaj peb plaub xyoos xwb kuv tsis tau paub, tab sis thaum kuv niam lub neej tas txoj sia ces uas nyob rau pem zos toj siab Phuaj Thoo Loos Npais pem, ces kuv mam mus nram no mus, wb ob niam txiv yog tub yog nyab wb mam mus nram no mus ces thaum peb kwv kuv niam mus txog rau puag pem qhov ntxa, ces peb tsaws kuv niam tso qhuav rau hauv ces tej feem los kuv niam feem kiag rau sab ntxhais na. Peb muaj kuv niam yug tau peb cov tseem ua neej nyob no muaj peb leeg xwb, ib tug ntxhais ho wb ob tug tub xwb, ces kuv niam feem kiag rau sab ntxhais. Ces kuv tus txiv ntxawm Txiaj Sua ntawd nqis kiag mus muab kuv niam tig kiag los rau sab uas wb ob tug tub sab na. Ces kuv txiv ntxawm Txiaj Sua ntawd sawv tawm plaws hauv los xwb ces kuv nqis kiag mus txog ces kuv muab kuv niam rov qab feem kiag rau sab qub, feem kiag rau kuv tus muam sab qub. Vim li cas kuv mus ua li ntawd? Thaum kuv ua li ntawd lawv tias txhob ua li koj no, kuv tias cai nyob ntawm kuv na, cai nyob ntawm kuv, nej cov niam cov txiv nej txhob nti, nej txhob hais tsis niam na, cai nyob ntawm kuv na, kuv niam na, kuv tib tug muam xwb na, kuv niam yeej muab qhov koob hmoov no tso rau tom kuv tus muam lawm tso no. Thaum kuv ua li no nej xav li cas? Kuv niam yeej tso koob hmoov pub rau kuv tib yam nkaus vim tias kuv niam pom tau ces kuv ncaj ncees na. Kuv ncaj ncees. Ces niaj hnub no kuv tus muam ua lub neej nyob rau pem Luam Phaj Npas pem na. Kuv tus muam lub neej kuj xws teb xws chaw. Niaj hnub no kuv niam kuj pov hwm kuv kuj ua lub neej xws teb xws chaw. Ua neeg nyob hauv ntiaj teb nej nco qab ntsoov hais tias ua tus neeg siab ncaj ces lub neej yeej kaj xwb xwb li no. Es tham li no pub rau sawv daws, lwm lub sij hawm muaj dab tsi mam tham ntxiv. Kuv xwm ntxiv los qhov tham no, cov nyob tom vaj tom tsev los hais tuaj nkaus tas yom, tus vaj ces pes tham txog qhov qab. Qhov uas koob hmoov uas ib yam li tij laug hais los hais li ntawd kuv xwm ib qho ntxiv tias koob hmoov mas nyob rau xi vis ntawm kuv mas kuv ntseeg tsis hais leej twg tsawg, kuv ntseeg qhov xav maj tus es tau. Tab sis yog koob hmoov peb yuav tsim es kom tau koob hmoov caj niam caj txiv mas yog a xais thaum niam txiv tuag mas ua xwb, kuv xav tias tsis thaj lawm, tsis thaj lawm. Yog ua thaum ntawd tsis thwj lawm. Yog raws li thiaj yog xaj tias niam txiv tuag lawm tiag tiag yeej tsis paub lawm. Ces tsis laib dab tsi lawm. Yog yuav ua, yog koj xav tau koob tau hmoov ces tab ntej koj xav xwm los paub tias niam thiab txiv yog leej twg ces koj tsib pib ua tau thaum ntawd ntag. Tsuas kuj txog hnub twg lawv txoj sia tu nrho. Yog koj ua zoo txaus niam txiv tsis muab koob hmoov rau koj niam txiv txhaum. Yog muaj Yawm Saub, Yawm Saub rau ntxim rau niam txiv pem tub na, hais tias koj tus ntxhais twb hlub koj, koj tus tub hlub koj, koj tsis hlub lawm. Yog tias muaj dab muaj ntawd tiag tiag na, yog muaj tseeb, muaj tseeb na, koj yeej hlub, koj yeej ua zoo thaum thib koj ua tau lawm, niaj no niam txiv yuav tsum muaj koob hmoov rau koj. Niam txiv muaj koob hmoov rau koj li cas? Yog koj hlub koj niam koj txiv ces luag neeg sab nraud yuav tsum saib taus koj yam nkaus, ces qhov ntawd thiaj yog koob hmoov. Qhov no thiaj yog koob hmoov tiag tiag. Thib xub a thib npais tau ໃນແງ່ວິທະຍາສາດ ยั่ງຢືນ tau, tsis yog tias hmoov li Hmoob hais tsis pom thiab muab tua tus. Los yog tias koj hlub koj niam koj txiv, koj niam koj txiv pab hwm pab yawm koj, hais lus zoo rau koj los yog qhuab qhia koj, koj yeej muaj ความสามารถ tus es uas koj ua dab tsi yeej ua tau dua, ces qhov ntawd tseem yog hmoov tiag, qhov thiaj yog hmoov tseeb tiag. Yog peb tos niam txiv tuag lawm mam pov los no kuv xav tias qeeb tsis tau. Thiab twb tos li no kuv xav tsis xav tos thiab. Tab sis tsis tau mas qhov tias yuav tsis yog, tab sis yuav tsum ua tau loj xwb mas tau xwb mas pais. Txawm hnub twg niam txiv xiam kiag mas nqa nyuj nqa twm tuaj tua, kuv xav tias yeej tsis laib ib yam nkaus. Rau kuv yog niam thiab txiv, yog tus tub me nyuam twg kuv tuaj ua ntawd rau kuv thaum ntawd xwb kuv yeej tsis muab, yog tias kuv tseem nco tau na. Yeej tsis laib ib yam nkaus. Yog peb sawv daws ua niam ua txiv, yog peb cov me nyuam yeej tsis hlub peb tab tej thaum xeev xwm los no yeej khiav ua laib ua leej lawm xwb, txog hnub yus tuag no mam tuaj ua zoo xwb, koj yeej tsis muab rau ib yam nkaus no. Yog koj yog niam yog txiv no, yog koj puas muab mas koj yeej tsis muab. Xib hwb kwv kom muab kuv tham no rau koj na, txiav koj lus tham. Tej laus tuag mas tua tib co qhawv nyuj kub zuag zuag xwb lawm. Koj xav na, es tua ib co qhawv xwb yuav cas mus yeej noob tau. Mus txog rau nruab yeeb es tib co qhawv xwb tsis muaj me nyuam li yuav cas. Yog kuv hais tias yog yeej muaj tseeb npaum li nej cov laus hais tiag tiag mas tua ib tug qhawv xwb tua plaub tsib tug maum mas mus txog yeeb ceeb mas txhib li huab mas. Yog, tham koj qhov txog ntxiv. Ces tej qhov kham tham tom no kuv tuaj ces qhov kiag teb ntawd xwb yog xav tias yuav tsis meej nkaus lawm. ອະທິບາຍທາງສັນຍາສາດ thiab mas nej kuj hais ib qho ntxiv yog ntawm qhov uas peb tsis xoo xwm cov ntxhais xoo xwm koj thuam dab tsi na. Tej zaum kuv xav tias peb Hmoob yav tag los peb yeej tsuas muab vaj huam sib hoo rau tub ntxhais tiam sis peb tsis nco qab ntsia pom khoom koj thuam. Kuv yog tus yam ib qho khoom koj thuam kuv pom thiab nab hab tshaj plaws thiab hlub cov ntxhais tshaj plaws uas tsis muaj ib chim yuav keb tau lawm ntawd mas yog koj tus ntxhais ruam. Koj tsis tso kawm ntawv ces neb no ruam, neeg dua thuab pais tsis tso kawm ntawv ces ruam, neeg tsis kawm ntawv ces ruam. Neeg ruam yog neeg tsis kawm ntawv, peb sawv daws yeej paub lawm. Yog koj tsis tso ntxhais mus kawm ntawv neb no ntxhais ruam. Ntxhais, cov no cov ruam txaj hais lus na. Tsis tau mam tseem hais tias mab hais lus vaj tsis paub hais lus koj npau koj npau qhov tias, tab sis ruam mas tseem hais tias koj tsis muaj tswv yim, koj tsis muaj kev txawj ntse, tsis muaj vib thaj xaj, khu lej tsis pem na, muaj ob tug qaib tsis paub tias yog cas. Li ntawd peb tus tias ruam thiab no mas yog. Yog li ntawd yog tias koj tus ntxhais zoo li no lawm, thaum koj tus ntxhais mus yuav kiag tau ib tug txiv thaum tsis tshiab ces txhob laim lawv nyiam yog. Tab sis ib chim mus ua lub neej tiag tiag lawm, mus ua lub neej xeem tsis yeej luag tsev tod tus poj niam na yog. Ces thaum ntawd ces cov txiv neej feem ntau tsis, kuv mas tsis muaj ntawd tsis, yuav pom cov poj niam ntse dua lawm yog. Kuv tus poj niam no ruam, yuam yuam kev poj ruam los ua poj niam tsis tau tsis tau. Pib tham hluas nkauj na yog, pib pom hluas nkauj nyob rau nkuj, pib pom hluas nkauj nyob qhov muag xom lawm tsam ntawd mas, tus no thiaj txawj khwv noj thiaj txawj khua lej thiaj txawj tsav tsheb txawj nyeem ntaub nyeem ntawv no lawm ces ib chim ces muab yus tus ntxhais tso pov tseg, rov qab los ua poj nrauj, rov qab los, rov qab los txog los yus lig lawm ne, tsam no koj twb mus kawm tsis laib ntawd ne, ces koj yeej rov qab los tuag koj txoj kev ruam thiab xwb. Ces thaum ntawd ces ib tug yuav tuaj yuav koj dua los yeej rov qab tuaj tib ces koj ruam dua thiab. Ces thaum kawg tus tuaj yuav tau koj yeej niag ruam thiab seem li koj thiab xwb no ces koj tus ntxhais mus yeej txom nyem xwb xwb, lub neej yeej txom nyem xwb xwb li yog koj ua li ntawd. Kuv pom kiag coob tus lawm. Kuv tsev neeg, ze ze ntawm kuv tsev neeg no kuv pom, ua tsis muaj quaj muaj. Ces tias kuj yog niam txiv kuj yeej xoo xwm tab sis thaum ntawd tus ntxhais yeej tsis xav kawm thiab, tsis xav kawm thiab niam txiv los kuj yeej tsis xoo xwm pes tsawg thiab no ces thaum kawg ces ua niag neeg kuj tsis meem quaj tias yog ab npau koj npau qhov tsis tau, yeej paub thiab tab sis mas tsis yog hnov neeg yuav siv tau, kuj muab tswv yim siv tau los yuav ua laj kam tau, kuj yog paub tias yeej ntawd xwb. Ces zaum no mus yuav txiv ces ua li hais ntawd tiag. Thaum zoo tshiab tshiab ces lub paj tshiab tshiab tus twg kuj xav nyiam mas, tab sis dhau ntawd tod ces luag yog hais kev khwv noj khwv haus tuaj lawm yog hais xab tes kis tuaj lawm peb lub neej nim no. Kev hlub yeej puj phaj nrog xab tes kis, lub neej yeej puj phaj nrog xab tes kis tshaj plaws. Tus twg hais tias tsis puj phaj mas rov qab xav dua. Yuav tsum zoo li ntawd ces yog koj tus poj niam no los yog tus poj niam yus tus ntxhais mus zoo li ntawd ces mus tsis yeej luag yim tus los yog tias mus khwv noj khwv haus tsis tau kawm li tej vauv los yog niam tais pog txiv yawg kuj tsis xav ces thaum ntawd lub tsis nyiam ces zoo tsis zoo los muab nrauj rov qab los ces rov qab los ua poj nrauj, poj nrauj ces tseem khib laib tshaj thaum ua hluas nkauj thiab. Pab rau tiam thib ob rov qab los ces tsis khib lab tshaj lawm thiab. Yog li ntawd ces yus tus ntxhais lub neej a na khov yuav zoo li cas xwb kom sawv daws xav. Pib lub txim yog los caj twg, los caj thaum koj tsis tso kawm ntawv ntag lauj. Nim no mas koj cem tias tim Hmoob tim ub tim no tim li niag tod tsis zoo, tim li peb tsis zoo, tim niag tod phem ua no tab sis yeej yog thiab, ntawd yeej yog txhaum thiab tab sis mas lub hauv paus chiv peev uas yuav yog leej caj kas xab yus tus neeg no tsis zoo thaum tod. Ces nws thiaj xoo phum tau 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 li no peb tom tau tau lawm. Tab sis peb Hmoob feem ntau tsis pom txog cov teeb meem no. Txhaum qhov twg nws hais qhov ntawd xwb, tsis paub tias yog txhaum no yog tim qhov twg los. Tim tsawg dag tsawg dag qhov tod los lawm na, ntog no na yom. Peb Hmoob yuav tsum xav txog qhov no thiab, xoo xwm cov ntxhais. Chiv keeb tsim muaj na, xib hwb kwv kawm muag na, thiab uas neb ob tug ntxhais nrog rau xib hwb Maiv Yaj. Chiv keeb tsim muaj. Chiv keeb tsim muaj mas kuv hais no rau nej os, txawm yuav kawm ntaub kawm ntawv, txawm yuav muaj kev kawm txuj kawm ci thiab tsis muaj los xij, thaum koj zoo siab yuav kuv, kuv zoo siab yuav koj lawm, koj twb zoo siab muab koj lub cev hlo nkauj los rau kuv rhuav, kuv twb zoo siab muab kuv lub cev hlo nraug rau koj rhuav lawm. Wb sib yuav tau lawm wb yuav tsum sib hlub mus kom txog hnub tas wb lub neej txoj sia. Txhob hais tias yuav tau los es kuv rhuav nws ib ntus nws los yug kuv ob peb tug me nyuam, nws lub cev nqaij daim tawv, nws lub cev poj niam puas lawm ces kuv yuav mus yuav tus tshiab. Txiv neej Hmoob leej twg xav li ntawd ces khaum puab tais no na. Leej twg xav li ntawd ces khaum puab tais. Ho tus ntxhais Hmoob twg nws yuav txiv lawm es nws mus yuav ib ntus, nws muab lawv tus tub ntawd rhuav rhuav puas tas lawm es nws ntxeev siab nws mus nrhiav qhov tshiab los nws yeej khaum puab tais tib yam. Es sib yuav tau lawm ces wb twb zoo siab muab wb lub cev hlo nkauj hlo nraug sib rhuav lawm na, ces yuav tsum sib hlub mus kom txog hnub kawg. Lauj Pov Xeem Lis yog ib tug yeej ib txwm xav li no los tau 32 xyoo no, tsis tau tham dua ib zaug hluas nkauj li, tsis tau deev dua ib zaug hluas nkauj li, thiab cog lus rau nej hais tias Lauj Pov Xeem Lis lub neej yeej yuav tso rau Lauj Pov Xeem Lis tus poj niam no mus kom tas tiam no. Yog hais tias tsis zoo lwm tiam yuav ua neeg ntxeev siab mas ntxeev siab, tiam no ces tsis ntxeev siab. Cov tom zos lawv puas muaj dab tsi noog ntxiv dab tsi? Noog txog ntawm yus cuab phaj txog ntawm kev cai Hmoob yom, qhov ntawd ces muaj cov ntxhais xwb tsis muaj cov tub ntawd na yom. Tej yim neeg lawv hais tias tus qaib tus kab lawv cia rau cov tub tuav ncej dab noj xwb, es yog tsis muaj ib tug tub li cov ntxhais coob coob tab sis tsis pub noj li, ho tsis noj lawv tsis pub noj na. Qhov no kuv teb koj li no me ntxhais, los yog teb rau nej cov tom kev li no. Kuv xav kom nej pheej noog li no. Yog noj peb piv txwv li kuv kiag yom, yog kuv noj es kuv niam nqa koob hmoov kuv tag los yog kuv muab kuv niam nqa txhaum twg thiab. Hais txog qhov no mas me ntxhais na, kuv teb koj thiab kuv teb cov tom kev kuv hais no rau nej, peb txhob ua raws li chiv keeb huam yuam, peb yuav tsum ua raws li chiv keeb tsim muaj. Cov niag uas tus qaib xwm kab tsis pub cov ntxhais cov vauv noj es pheej cia cov tub cov nyab noj xwb ces cov no yog lawv ua raws li chiv keeb huam yuam. Ho peb cov no mas tub los noj tau, ntxhais los noj tau, vauv los noj tau, nyab los noj tau, vim peb ua raws li chiv keeb tsim muaj, tus cag keeb ntawm peb tsev neeg Hmoob no na. Chiv keeb tsim muaj mas tub ntxhais ob leeg noj tau, nyab vauv noj tau tib si. Vim li cas? Vim tias tus qaib xwm kab no mas yog muab peb piv rau saum, peb muab piv rau saum ncej nom ncej tswv no ces nws yog lav thaj mus ntis kab xuam kam nws kam qhav. Nws yog tus uas kab xuam uas nrhiav nyiaj los txhawb kom lub neej zoo xwb. Yus tus ntxhais tus vauv muaj nyiaj zoo nkaus yog yus tus tub tus nyab muaj nyiaj, yus tus tub tus nyab muaj nyiaj zoo nkaus yog tus ntxhais tus vauv muaj nyiaj. Sawv daws noj ua ke, sawv daws lub neej zoo ua ke. Ho zoo li kuv no na, tus qaib xwm kab twb tsis yog kuv tsev neeg noj xwb os. Xyoo tom ntej no yog nej cov me nyuam muaj siab tiag tuaj nrog kuv noj tau tib yam, xwb kwv kawm muas tuaj nrog kuv noj tau tib yam. Nej nco qab ntsoov tias kuv mas hais txog ntawm tus xwm kab mas kuv tsis txi xwm kab tiam sis kuv fij tus xwm kab. Tus xwm kab peb tsuas muaj txoj cai txi ib zaug xwb, peb dhau ntawd yog peb fij xwb. Koj ua tau lub tsev tshiab tshiab koj mus txi tus xwm kab tag ces xyoo tom ntej ces koj tsuas fij lawm xwb. Koj tua tus qaib koj pom siav siav koj mam coj los fij, hu tus xwm kab los nrog noj nrog haus los yoog ncauj yoog lo xwb na. Ces koj ntawd ces tag ntawd ces kuv fij kiag tag no xwb, yog xib hwb kwv kawm muaj tuaj txog ntua ces kuv muab kiag tus qaib no coj los txhoov tsuag tsuag, kuv cev kiag daim thawj nqaij rau xib hwb kwv xawm mus kawm mus noj na. Hnub no los nws yuav coj kev lag luam tuaj rau kuv ne. Tus qaib xwm kab yog tus qaib lag luam. Xyoo tom ntej yog nej cov me nyuam tuaj nrog kuv noj coob npaum li cas mas kuv kev lag luam nthuav dav npaum. Yus tsev neeg noj xwb ces yus tsev neeg khwv xwb lauj. Yus khwv tau li cas ces li ntawd xwb lauj. Ces koj tsis pub koj cov ntxhais cov vauv noj thiab ces koj cia cov me nyab thiab koj noj ces xyoo no nej cov me niam pog txiv yawg tub nyab ua tau li cas ces li ntawd xwb os. Qhov no mas tus qaib xwm kab mas sawv daws noj tau na. Ces nej cov nyob tom zos los kom nej nco qab ntsoov li ntawd. Ces kuv tshais ib ruam ntxiv hais txog ntawm uas cov niam cov txiv uas yug los es tau ntxhais xwb tsis muaj tub na. Yeej meem cia koj cov ntxhais cov vauv tuaj noj tag, yeej tsis txhaum li tag tus qaib xwm kab. Ho tshais ib ruam ntxiv tom ntej mas thaum kuv 120 xyoo tso ntxhais thiab vauv tuaj nres koj lub ntees dab ntees qhua tau ywj siab peb lub neej tiam 21 no peb yuav tsum ntshai ruam mus rau qhov no. Peb txhob nyob qhov ntuj qub qab. Es yus tus ntxhais yus yug rhev ntawm yus tiag tiag, es cia niag tub kwv tub tij nyob pog tod tej zaum tseem yog tub thaj kub thaj tim thiab, nws tuaj nres tag ces cuab yeej cuab tam cia tso rau tus tub kwv tub tij tod, koj tus ntxhais koj yug rhev tawm hauv koj lub plawv cev los cia li tsis tau. Cov laus cas yuav xav tau yuam kev deb ua luaj li na. Puas yog na? Kuv ces kuv yeej muab rau kuv tus ntxhais, yog kuv tsis muaj tub na, kuv muab rau kuv tus ntxhais na. Tam sim no kuv muaj ib tug muam ib tug yawm yij, kuv yuav tsis hais npe rau nej, nkawd lub hom phiaj nkawd los npaj taug tsuj kuv tus hneev taw no tag, vim tias nkawd tsis muaj tub, nkawd muaj ib co ntxhais xwb. Tab sis nkawd yeej hais tias dab laug, koj lub tswv yim no wb yuav lawm na, wb khaws tseg lawm na. Muaj ib hnub twg wb puv 120 xyoo txhua yam, wb sau rau ntaub hau ntawv wb tso rau tus ntxhais. Es lub ntees ploj ntees tuag ntawm niam txiv lub ntees, lub pag lub xau ntawd na, kwv tij lawv tuaj ua tau li cas yuav li ntawd na. Qhov no kom cov tsis muaj tub na txhob poob poob siab na, yeej meem tso nej tus kheej, nej meem tso nej lub ntees, lub pag lub xau, nej lub ntees dab ntees qhua no kav tsij tso rau nej tus ntxhais tus vauv los nres nyob rau ntawd yeej tsis txhaum. Vim tias peb ntseeg Vaj Txwv Koob peb tsis ntseeg dab. Yog leej twg ntseeg dab ces txhaum, tab sis leej twg ntseeg Vaj Txwv Koob li Lauj Pov Xeem li ces tsis txhaum. Tus ntxhais nres tau, cuab yeej cuab tam yeej muab rau tus ntxhais. Qhov no yog kuv teb qhia rau nej cov ntxhais paub, es nej cov ntxhais txhob poob siab. Lauj Pov Xeem li yuav nrog nej taug txoj kev no thiab yuav pab thawb thawb kom nej nce kom nto tsag na. Nws yog zoo li. Kuv xav me me, kuv ntxiv hais txog nqe uas tag peb tham txog cov ntxhais kawm ntawv los yog tias nqe uas xib hwb Tuam Muas hais txog tias cov ntxhais ruam no yom, los yog tias tsis muaj ntaub ntawv no yom. Ib yam li kuv pom tus tsis ntawm peb lub zej lub zos xwb tsis hais ntev ntev, tab sis tsis tuav npe thiab yom. Kuv pom yus ib thaum neeg loj hlob ke na yom. Tej tug ces niam txiv mas kav tas li yom, ntshai tam sim tsis txiaj tsis pub mus teb tsis mus qhov twg tsis pub mus ib leeg ua dab tsi los niam txiv nrog nraim yom. Txog thaum kawg tus ntawd tsis paub dab tsi, kawm ntawv los tsis pub mus kawm teb, kawm tag thaum xwb ces tsum yom. Ntshai lam mus kawm deb ces tsis txiaj ua li. Txog niaj hnub no los tsis laib txiv ne, vim tias ntaub ntawv los tsis paub. Ib qho khoom ka rau kuv txiv li kuv tas xwb kuv muab tham yom, mus yuav txiv rov qab los lawm, los tau lub npe tsis zoo, tau lub npe tsis zoo thiab ho pab tsis tau niam txiv thiab. Tsis tag li ntawd los nws tsis xav maj pab tau nws tus kheej. Yog tias thaum koj lub neej tsis teeb meem lawm, koj tsis muaj qhov xav maj pheej tus ees tau lawm na, thaum no na yom. Qhov no qhov peb muab tu siab, cov ntxhais tu siab tias mus ib rog neeg rov qab los mas tsis tau chaw nyob, nrog niam nrog txiv nyob los thaum tej nyab tej nus es tsis muaj chaw nyob, yus nyob ib leeg los tsis xam maj pem nyob tau ib hnub, qhov no txawm yog vim peb tsis muaj qhov xam maj na yom. Yog hnub twg peb muaj kev txawj ntse, peb muaj peb txawj ntaub txawj ntawv, peb txawj ntse noj ntse haus ntawm peb tus kheej lawm, tsis muaj neeg yuav, nyob yus ib leeg haj yam kaj siab yom. Na, qhov no kuv xav me ntsis raws li qhov kuv pom na yom, ces ib tug uas kuv pom tias yog peb ib phaum ntxhais na yom, ces nws kuj yog ib tug tias hais li cov laus hais mas tsim txiaj heev, qhab nab tuaj tom nroog Vias Cas xwb los yuav tsum yog niam txiv nrog tuaj thiaj tuaj tau yom. Ho peb cov no mas thaum ntawd lawv hais na, lawv tias ua tus no mas tsim txiaj li, nrog niam tub lawm los lawm, mus ua si lawm tsaug tag hmo. Peb cov no thaum me txom nyem ces kuj mus saib neem los lawv tej tsev na yom. Tus no mas tsis tsim txiaj li, los yog tias mus kawm ntawv niam tub coob xwb xwb mas lawv niam ntxhais tsis muaj, ces lawv thiaj deb pem kawm ntawv xwb rau lam. Rau mus kawm ntawv li no mas ib pliag mas kawg muaj me nyuam tsaub ua rau li kawm tsis tiav li, niam txiv mas yeej tsis tau zoo noj li, li no kuv hais cas los muaj yom, tab sis mas thaum kawg kuj yog yus tus kheej txiav txim siab yom. Qhov ntawd yog ib qho kuv xav ntxiv qhov tias yog yus ruam lawm ces yog yus ib tug poj niam tsev poj niam txiv neej na, yog yus ruam lawm ces qhov uas nyuaj tshaj plaws ces yog yus pab tsis tau yus tus kheej ces koj yuav pheej lwm tus xwb ces thaum ntawd ces pheej tus twg los yuav nyuaj rau tus ntawd ces yus yuav rov qab tu siab tias cas niam txiv los tsis hlub, tub dab tsi nyab nus los tsis hlub, tab sis koj ces lawv kuj txom txom nyem thiab ces yog yus tsis xam maj pab yus tus kheej ces nws yog ib qho teeb meem. Tab sis yog yus xam maj pab yus tus kheej lawm no ces nws tsis yog ib qho teeb meem lawm, txawm koj rov qab los los koj yeej pab tau koj tus kheej, lawv txawm tsis yuav koj los koj ua tau koj ib yig koj khwv tau koj noj, nws daws tau qhov teeb meem lawm. Ib qho ntxiv hais txog qhov puas tab, ob tug xib fwb no nkawd tham txog peb cov ntxhais no yom, peb cov niam txiv mas feem ntau lawv tsis tshua xav txhawb cov ntxhais mus kawm, thiab lawv kuj xav tias cov ntxhais mas mus kawm, txawj kawm ntse mas mus zoo rau luag, mus zoo rau sab nraud. Tab sis thaum mus xaiv nyab mas nws xaiv xaiv os, xav tau tus txawj ntse ntse xwb. Kuv pom lawv ntau lawm na, kom lab nis nyob kiag peb lub zej lub zos na yom, lawv mus yuav kiag tau ib tug nyab pem toj siab los kiag mas lawv sib ntxhi zov zog. Cas tus tub no mus kawm siab tag npaum, mus kawm puag teb chaws no teb chaws no los es mus yuav ib tug nyab ruam ruam luaj ntaub ntawv tsis paub ntawv luaj twm tsis paub yuav ua cas lub neej. Qhov no na yom. Tab sis thaum nws txhawb nws tus ntxhais no tsis xav txog qhov no na. Yog li ntawd ces peb tsum txhawb kom zoo rau luag, vim tias peb twb ntshaw tus zoo thiab na yom. Kuv xav no. Ua ntxiv thiab yom, thiab txog qhov uas xum npus tshaj plaws no mas yom, tiag tiag yog tias yuav sau khoom kab thaub ntawm peb txoj kev cai Hmoob peb txoj kev ntseeg no, sau cov ntxhais qis no mas tseem tshuav ntau na, sau tsheej tej nab na yom. Txawm tias neb ob tug ua cov hauj lwm no, ces tias ob tug lub neej los qab nej lub tab xav, nej yog cov muab peev rau nej ntawd, thov kom nej xwb toj ua mus qhov twg ua li xwb me me yom, sau tus thaub na. Tiag tiag mas kuv tau thaj koom thiab thaj ob thaum sawv ntau no, peb tham no mas thaj koom thaj ob thaum sawv ntau. Ces peb Hmoob yuav tau hloov, tab sis ua ntej yuav hloov yuav tsum tau xyab faub saib yog tim dab tsi. Ces tsim nyog yuav tau ua mus ntxiv na, xwb rau neb ob tug thiab. Kuj tham ntxiv, yog tias lais lab iaj ces kuv xav tias yeej ho xum muaj lawm, tab sis peb tham peb lawm peb ho xum thiaj rau luag hais yom. Poj niam thiab txiv neej ces hais leej twg los yeej poj niam thiab txiv neej yam nkaus yom. Tsis yog tias Hmoob thiaj muaj poj niam nws hais tsis muaj, kuv yog kuv lub npe txawv xwb poj niam yam nkaus. Yog li ntawd, xum mus tias peb xav li ntawd puas thwj los tsis thwj, xav paub tias thwj los tsis thwj no ces muab piv rau luag hais. Yog tus yam li Maj Suav yam li Nplog no, Xeev Thoj Laus, lawv twb tsis coj li peb cas los ho vam muab rau peb mas, yog peb qhov thwj ces peb yuav tsum vam rau lawv, tab sis cas lawv ho vam muab rau peb. Rov qab los tab qhov tham rau yus tus kheej tias li ntawd, qhov yus ib txwm xav tias thwj ntawd nws puas thwj tiag. Qhov poj yawm txiv txoob txiv coj peb ua ntawd kuv yeej tsis thuam, tab sis mas nug tias puas thwj, yog thwj peb kuj coj mus, tsis thwj kuj los. Tej kev cai no yog neeg xaab los xwb, zoo yam tej kua mam xwb, yus sau los xwb, thaum kawg tsis zoo kuj thuav, yeej tsis ua cas. Yog tej yam li Mab Sua, vauv mus yuav ntxhais tsis vauv mus ua nyab lawm yom. Yawm txiv nyob tau ob peb xyoos lawm. Yog tias yawm txiv ntawd muaj tub thiab no mas nws rov qab los na, yog tsis muaj tub mas nyob mus li na. Kuv pom coob tus nyob mus cov kuaj tias niam tais yawm txiv tuaj toj tag ces kav mus ntawd los li ntawd. Kuv pom coob tus nrog ntawd na. Peb Hmoob los kuv xav tias yeej ua tau ib yam na, yog yeej ua tau ib yam, tsis yog tias ua tsis tau na. Tab sis txawm muaj tias yog niam thiab txiv yeej muaj tub lawm no mas kuv tsis hais. Tab sis yog tsis muaj, tej yim yeej muaj ntxhais xwb, vauv tuaj yug yus no. Ho vauv yog tau tuaj, Cam pes tsis muaj tub lawm vauv tuaj ua tub me nyuam hauv tsev los vauv yuav tsum ua nab thib khoom ib tug me nyuam kom txaus. Sawv cev yam li tus tub no yeej tsis txhaum li na, koj ua tau zoo npaum cas ces koob hmoov poob rau koj xwb. Koob hmoov yog leej xas nyab xaj mas kuv tsis pom tab sis koob hmoov leej vib thej nyab xaj los pom ntsoov mas yog koj tu laus dua koj ces lawv lub neej ntawd yog koj lub xwb, thaum ntawd haj yam yog koob hmoov tuav tau tiag tiag li. Tej cov tub dhau mus ua lawv tus vauv los tsum mus ua nab thib tus vauv kom tsim nyog. Ho yog tias tsis muaj tub los yus tus ua niam ua txiv nyob hav yus tus vauv ntawd yeej yus tus tub, xav tias ua tau yam mab sua ua los lawm tsis yog tias ua tsis tau. Tsuas yog peb txoj kev cai peb tsis sim ua zoo mus tshawv tshawv xwb, tiag tiag ua tau mas tau, tau. Thiab txog nqe tub ntxhais tsis muaj vaj huam sib luag nyob peb Hmoob lub neej no, cov kwv tij Hmoob Thaib kuv tau mus koom zog kuj hais tau, hais tau kawg no hais qhov mus lawm rov qab los muab no, qhov no yog ib qho no tham. Kuv tias peb txoj kev cai Hmoob hais txog khoom coj tuaj kawg theem ob yom, tag kuv hais ntawd muaj tej thaum nco txog ces cia li tham. Qhov uas cov ntxhais tsis tau hav vaj huam sib luag los yog tsis tau hav kas thib ca la nas kom xoom khuam ib yam cov tub nyob tuaj yam ib yam tus ntxhais mus ua neej nyob rau tom niam tais yawm txiv, niam pog txiv yawg thiab mus ua neej rau tom nws tus txiv rov qab tuaj na yom, xoom khuam ces lawv twb muab ntaus twb muab caij tsuj twb saib tsis taus na yom, tuaj los neej tsa dab laug tsis tsa cai thiab yom. Yog tias tsa cai me ntsis no ces lawv tseem cem lawm thiab, lawv tseem xyav neej tsa dab laug ceg ntawd thiab no. Cov neej tsa no mas yog cov neej tsa uas ua cas tsis yog neej tsa yog neeg dhau yom, hais ntawd na. Ces yog Hmoob txoj kev ntseeg mas yuav tsum phem thiab zoo no thawb tas zog rov qab mus ua neej xwb na, ces tus no ces lawv qhuas tias yog ceg neej tsa zoo no. Ho yog cov tuaj saib qhov tseeb yog tsis yuav ces tsis yuav, ces pab hais raws li qhov tseeb no ces lawv tseem cem tias yog cov neeg dhau no tuaj na yom. Kuv xav tias peb qhov kev ntseeg no ua yuam kev na, ua tsis tau li ntawd na, kuv tsis ua li phaj li. Koj ua li ntawd ces tab tom ua rau tog vauv tau muaj sim hais tias nws tseem mus txog tom neej tsa los neej tsa yeej tsis tsa cai ces kav tsij muab ntaus tiag kom tus, tab tom muaj sim ua xwb, no hais rau tus phem tus zoo. Ces maim qhov tias tog tod los kaw qhov rooj, tog tom no los kaw qhov rooj ntaus dev hauv plawv, yog li koj tus neeg yuav mus qhov twg? Tej no yog muab ua tib zoo tham mas peb txhaum loj li, txhaum rau cov ntxhais loj li. Yog tias koj tsa ntxhais cai ib yam li nplog tsa na, koj sim ntaus nplog cov ntxhais me, niam txiv neej tsa tuaj muab koj phob ntag lauj, lawv tuaj taw tes ntshis rau vauv ntag lauj, lawv niam tuaj ces lawv tua ntxhais na, mab sua ua ntag lauj. Ces zoo yog ua li no no khoom di yog lawm, ua li no ces koj thiaj kab hlub lawv tus ntxhais, koj thiaj tsis kab ua phem. Lawv tus ntxhais twb los nrog koj nyob, lawv twb mus tsis tau qhov twg ne yom, nyob poj niam mus tsis tau li cas. Ces koj ua phem tsis yog kev yog cai ces niam txiv neej tsa dab laug tuaj muab koj tshuam thiab ntag no ces tuaj xaib cai tshuav rau koj thiab no ces thaum ntawd koj thiaj ntshai, thiaj muaj qhov npas qhav koj, thiaj muaj qhov phuj mav koj, koj thiaj muaj qhov hab xoj rau tus neeg. Mas yog ces thiaj tsis pua. Peb Hmoob txoj ces twb muab ntaus yuav tuag twb yuav txhaum yog tau vauv los tuaj txog tseem cem tas zog rov qab xwb no ces ntxhais tsis muaj chaw mus ces tuag mus txog tom kev, mus tuag tom kev tiag, mus tsis tshwm tod li tiag, yog kuj na. Qhov no mas peb yuav tsum tau hloov. Leej twg tseem cem tias koj yog cov neeg dhau los koj liam nws cem nws, rau qhov tias lawv twb tsis ua ncaj ncees rau yus tus ntxhais lawm. Ces yuav tsum tau hais raws kev cai, ib txhia los yog kev cai Hmoob, nws muaj ob peb yam kev cai nyob ntawm koj yuav tau txoj twg, tsis raug ces kuj tias tsis raug xwb, thaum twg twg kuj hais tus ntawd. Tsis zoo yuav tsis tau kuj rum, yeej tsis ua cas, rov qab los yog yus tus ntxhais hauv tsev khov kho kuj. Es tus ntxhais thiaj muaj kev tawm, nws twb tsis muaj leej twg pheej tha a xais li na, cov ntxhais na yog neej tsa thiab niam tais yawm txiv xwb na, ntawd xwb tus cawm seej ntawm lawv lawm. Koj ho tseem tsis pab thiab koj tseem yuav ua ib ce neej tsa zoo tsis yog neeg dhau thiab no ces ib chim neeg tuag. Kuv pom los lawm ntawm kuv tsev neeg ze ze ntawm kuv no kuv pom lawm. Hais tiag tiag, thov txim ntau, peb lo lus tsis zoo mloog tab sis nws muaj tseeb kawg, tus vauv ne puas tshuaj ua neeg. Tab sis mas xav ua neej tsa ne tsis xav ua neeg dhau ne, yog muaj thaum twg los rab nplawm si kom rov qab, muaj thaum twg nplawm si kom rov qab xwb ces lawm thib ob thib peb tsis pom tshum tiv thiab los ua twg li los. Tam no mas sib tw nrhiav na yom, ua rooj khaiv nws tsis tuag nws tseem nyob. Ua li no mas tsis laib na. Lub thib no kuv kuj cem tsev neeg ntawd kawg thiab tias ua li no tsis tau, nej tsum saib qhov cem ne. Ua yeeb kua tshuaj no nws tsis yog kev cai na, los yog nej pheej qhov mus. Yog tias yus tus ntxhais yeej tsis tab cuab, yeej txhob txwm tsis xav ua neej, yeej tso tes khiav thaum ib nws txaus nws siab mus yuav niam no cia li yuav li li no, qhov no mas yuav tau hais tiag tsis yog. Vim tus vauv no mas ua yeeb kua tshuaj ib ntsis nws muab yus tus neeg nkaus tuag nws kuj thiaj tau hno. Leej twg yog twg yog tus mob siab yog yus xwb. Tej no yuav tsum tau hloov peb Hmoob yog. Qhov no puav leej yog paub poob rau saum nqe tias Hmoob los sib hlub tub ntxhais yam. Ib kawm kuv es thov txim koj qhov mus es los paub thiab na yog tias Es yog tias thaum tus ntxhais nws tuaj es pheej muab thawb ntawd yom, es nws paub nqa nqe hais tias yog mus xws li tias cov txiv quav nyab quav tshuaj na, lawv muab nkaug kiag tuag no, nws tus ntxhais noj tshuaj tuag kiag yom. Es tsam no cov neej tsa hov es vij voog mus ua plaub los yog mus hais qhov no nws tseem kiab phab ntxhov na yom. Nej tsis hlub peb tus neeg nkaus mus no nej yuav ua no no ces nws tuag no ces yog nej txhob txwm tua es tseem muab ua plaub sib khi los mus ces tom qab no txog tus me tub me nyuam sib yuav ces tias ua koj xeem ib kuv xeem muaj plaub ces ua rau cov tub ntxhais hluas lawv cia li ua yog puas tas koj hais chim chim siab sib nyiam los ces los mus no los sib khi yom, ces cia li ho mus noj tshuaj tuag qhov no nws yog ib qho na. Qhov effect no tag nrho tom peb lub hauv paus ntawd los kiag tom lub pob ntawd los ces koj saib nws ntxuav dav npaum no los muab ntau yam ntau tsav theej foos theej ob tuaj hauv tuaj saum tuaj tib si. Muaj tib rooj saib mus no cov hlab muaj cov hlab mob hlab paj nyaj cov kab mob na yog tuaj ntawm qhov uas peb saib peb hais. Yog li ntawd, tog thib xoom yog tog sub thaib yom, hais kev hais yom, pas tas peb hais txog pas nham, peb nyam, koj thaub peb nyam ces tam no ces kev ceeb tas. Yog peb pom txiv ntxawm, yog tias thaum peb pom tias nws yog teeb meem no yom, thiab koj yog txiv ntxawm koj twb ib yam li koj hais muaj qee yam koj yeej tso pov tseg no yom, es koj twb pom tias koj tso twb tsis muaj dab tsi rau koj thiab koj ua mus twb tsis muaj dab tsi rau koj na yom, es tam no kuv xav paub tias yog li ntawd peb yuav muab thaj, peb yuav muab thaj, thaj neb nag li cas rau cov niam cov txiv no yog tias yog lawv tias yam pom tias nws tsis zoo yog yam no, peb yuav hnov pauv thiab xws li tus yeej tias txiv ntxawm los yog xib hwb kawm los nws no mas ntawm yom twb coj los lawm twb hloov los lawm twb tsis pom yuav ua cas yom, peb kuj muab yog los ntws coj los ua tau khi rau cov tub ntxhais kom lawv mus sawv daws lub hom phiaj no na. Lwm tus mas tsis tau paub no me ntxhais na, tab sis hais txog ntawm kuv tus kheej, ces kuv hais kiag tias leej twg yuav hloov thiab tsis hloov los xij, kuv yeej hloov li na. Txog qhov kuv hloov kuv tij laug nyob Luam Phab Npas los nws kuj tsis pom zoo, kuv cov kwv tij los lawv kuj tsis pom zoo. Tab sis kuv hais tias nej pom zoo kuj tsis pom zoo los kuv yuav hloov lawm. Ua cas kuv hloov npaum li no nej ho tsis hloov, ua cas nej lub neej thiab kuv lub neej kuj tsuas nyob li qhov qub thiab xwb. Kuv piv xam tias zoo li tus xwm kab, tus xwm kab zoo li peb tsev Hmoob xeem Lis no tus xwm kab mas lawv da ib daim ntawv rau pem hauv plag xwb. Lawv da ib pem hauv plag xwb tab sis kuv nim no kuv tsis ua li ntawd lawm, kuv yuav lub thaj zoo zoo li qhov tab neb pom ntawd, kuv yuav lub thaj zoo zoo, kuv coj los da, kuv coj los txawb zoo zoo, kuv teev hawm zoo zoo rau. Kuv thiaj hais rau kuv tus txiv hlob uas yog tus coj kev ntseeg nyob ntawm kuv tsev neeg hais tias tus xwm kab no yog tus txhawb fab kev lag luam, kev noj kev haus, kev ua neej ntawm yus. Es nej teev hawm tus xwm kab no los tau pes tsawg tiam neej na, es xwm kab pab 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 koj twb tau ib lub vaj lub tsev zoo zoo nyob lawm na, es koj pheej tseem tso koj tus xwm kab nyob lub tsev qhub suab li qhov qub xwb na, ua li koj puas tu siab? Yog koj yog xwm kab koj puas tu siab na? Yog kuv yog xwm kab ces kuv tu siab kawg kiag. Yog li zaum no xwm kab pab pab kuv lub neej twb kuv twb tau ib lub tsev los, tsev zeb tsev tsua nyob li no na, Nplog hais tias tsev koj no, nyob li no na, kuv yuav tsum ua kom kuv tus xwm kab tau ib lub tsev zoo nyob, ces kuv thiaj teev hawm kuv tus xwm kab zoo zoo li no. Ces npaum li no los twb tsis muaj dab tsi uas yuav ua rau kuv puas thiab, kuv twb hloov ntawm qhov kev ntseeg los kho kom zoo xwb, twb tsis muaj qhov puas. Ho lawv ua li qhov qub los lawv twb tsis muaj ib qho yuav zoo tshaj li kuv qhov. Yog li ntawd kuv xav hais tias nyob rau ncua no kom peb sawv daws nco ntsoov hais tias txhua tsav txhua yam muab suav sau ua ke li qhov peb sib tham no ces suav sau ua ke los tias peb yuav tsum kho tso qhov phem, qhov tsis zoo cia, peb yuav tsum kho thiab tshais tsuam mus rau qhov zoo tom ntej xwb. Ces lo lus kawg kawg ces rov los hais lo lus tias ntseeg dhau lawm yog neeg ruam, thuam dhau yog neeg tsis paub tab. Yog li no, peb txoj kev ntseeg peb txhob ntseeg heev heev tiam sis peb ho txhob thuam thuam thiab. Peb yuav tsum kho mus xws teb xws chaw xws luag lwm tsob neeg, ib yam li kwv tij Los Tsuas. Thaum lawv tsis tau muaj teev tes nyiaj, lawv ua lawv lub tsev teev hawm txiv txoov mlom los kuv hais tias yog thoj qhua thaj caub, lawv ua lub dog dig. Tab sis thaum lawv npaj tau teev tes nyiaj txaus lawm, lawv twb muab lub ntawd tshem, lawv twb ua lub zoo zoo rau zoo zoo rau. Yog li peb tus xwm kab peb txoj kev teev hawm ntawm peb tus uas Vaj Txwv Koob no peb muaj txoj cai kho tau tib yam. Lawv cov ntseeg Vaj uas Tswv Yexus, thaum lawv tsis tau muaj teev tes nyiaj txaus lawv kuj ua ib lub tsev me lawv ua tus ntoo cuam tsuav nyob tau xwb lawv kuj ua li ntawd. Thaum lawv npaj tau teev tes nyiaj txaus txaus lawv twb ua lub tsev zoo zoo rau lawv tus Vaj Tswv Yexus tus ntoo cuam nyob thiab. Yog li peb txoj kev ntseeg txawm yuav nyob rau haiv neeg twg tsob neeg twg los xij, peb muaj txoj cai kho tsis txhaum. Kuv lo lus Suav sau yog los xaus rau qhov hais tias tsis txhaum no. Poj niam peb tham kws ua li cas, ua li cas kom peb dhau qhov teeb meem no. Raws li xuas tuas ntawm kuv, kuv yuav pib ntawm kuv tus kheej, yam li puas tas tham no los lawm, yam li peb ua li los nws yeej pib ntawm kuv tus kheej lawm. Yog tias peb txhua txhua yim neej Hmoob nyob ntiaj teb no peb pib ntawm peb tus kheej ces yeej tau xwb, ib pliag tsis ntev no ces tau tas lawm, tab sis yog sawv daws tseem tsis tau pib no mas yuav tau ib txhia yuav tsis tau ib txhia. Tab sis mas yim neeg twg uas pib xeev pib ras pib daws yim neeg ntawd yuav poob ntej. Neeg twg yuav daws qeeb zog tom qab ces yim ntawd yuav poob qab ntsis hais li ncaj ntawd, tsis ntseeg kuj sim saib mus na. Yog tias peb xav kom peb lub neej zoo, peb vam meej, peb caum cuag luag ces kav tsij pib daws tej yam tsis zoo no kom yus tus kheej zuj zus na. Yam li cov teeb meem tag nrho pas tau peb tham tsis rov qab hais dua lawm, tham ntau thiab tsis rov qab hais dua lawm, tej sawv daws twb tau hnov tau mloog ces dab tsi nyob ntawd nej nco tau ces daws cov ntawd nrog cov teeb meem no ua rau peb lub neej poob los mus ib ruam tshiab. Muaj ib tug nab paj nyob ntiaj teb no hais tias, yog koj tseem ua li qub ces cov phuam nyiaj zoo li qub xwb. Yog koj xav tau cov phuam tshiab koj yuav tsum hloov vib thi tshiab. Lo lus no twb tau xwb, kuv yeej siv los lawm. Yog li peb xav kom peb lub neej hloov mus txhob txom nyem li qub, peb tsum hloov peb cov kev ntseeg qee yam ua nws tsis txhob khob mus tsis zoo. Peb cov kev ntseeg no nws yog ib qho khoom txhua loj los peb lub siab lub ntsws ua rau peb poob qab los yog yuav ua rau peb vam meej ces tsuas yog vim peb txoj kev ntseeg. Kuv thiaj muaj ib lo lus tias ความรู้เปลี่ยนความเชื่อ ความเชื่อเปลี่ยนชีวิต. Yus txoj kev ntseeg no pauv yus lub neej ntag. Peb ua neej tag 23 xyoo thiab ib hnub ob hnub ib hmos 24 xuab moos peb yuav mus qhov twg los qhov twg, puav leej yog mus raws peb txoj kev ntseeg xwb, yeej tsis muaj tshaj qhov ntawd. Peb txoj kev ntseeg yog tus khoo peb tas txhua lub sij hawm. Yog ntawd peb txoj kev ntseeg yog tias qhov twg tsis zoo peb kho tau. Tsis cas peb txoj kev ntseeg yuav los khoo peb, peb toob khoo peb txoj kev ntseeg txog tias qhov twg raug. Peb xoom xaiv tias tsam tsis twb no ces peb saib luag lwm haiv neeg, luag twb zoo li yam peb. Kuv nyob tuaj yam li yam tias peb Hmoob txoj kev ntseeg hais tias aub noj mis ces xob yuav tuag. Ua cas Nplog aub noj Nplog mis ho xob tsis tuag? Nyob tuaj yam yeej muab piv li ntawd na. Nplog mas yog mis poob nthav thaum twg mas Nplog cuab kiag aub los yaim xwb, tab sis xob tsis tuaj Nplog. Ua cas Hmoob es ho yuav tuag? Xob cov neeg Hmoob thiaj Nplog laiv os. Tej no kuv xav tias nws tsis yog muaj ces, nws yog ความเชื่อ xwb. Vim li cas Hmoob thiaj li tab li no los? Vim mis yog ib yam khoom uas muaj txiaj ntsig, tsis xav muab tso ua dog ua dig pov tseg, ces tsis pom qab muab tus laj npiaj twg los khoo ces yuav tsum muab xob los khoo. Yog koj ua poob ua dig rau hauv aub yam ces xob tua no ces kom xob poob poob es paj yav cia zoo zoo rau tus me nyuam noj xwb. Yog qhov no yog thiab puas ntawm qhov lawv tsis pub tau ua xwb. Tiag tiag nws tsis yog muaj ces, tab sis sawv daws khaub cai ib lub xum hais tias vim cas thiaj ua ntawd. Thaum kuv ntseeg tau tias peb Hmoob qhov uas tsis pub cov ntxhais no, niam tais yawm txiv tsis tshua tsa cov ntxhais cai dab tsi tej no los qhov yeej yog los caj ntawm qhov tib qho hais tias tog neej tsa no xav ua tog neej tsa, lawv yeej hu lo lus tseeb tseeb tias neej tsa no tiag tiag ne yom, yeej yog xav ua tog neej tsa, xav xooj xwm yus tus ntxhais mus ua neej tod thiaj kom pauv ob hnub yus yuav tau ib tug los kom lawv tsa yus tus poj niam li ntawd rov qab los rau yus yom. Yog yus yeej vim li no ces peb Hmoob thiaj li muaj cov kev ntseeg li no, thiaj tus poj xoom yog pob ntawd, yus ntseeg tau tus. Tab sis mas tej zaum tej qho kuj muaj puas tej qho nws kav tsis txhoov lawm, qhov twg tsis zoo peb yog tau tsheb. Kuv ua ntej yuav xaus kuv thov hais rau tseem koom las cai rau cov poj niam. Txheej Vaj tias Peb niam txiv los yog peb coj kev cai Hmoob tsis tshua haib kiag rau nej cov ntxhais, muab nej xeeb rau tus ob no mas, xeeb rau sab nraud ntsis, los yog hais tias muab nej tso qis zog me ntsis los kuv xav tias ntawd yog txoj kev cai, nej a phais rau thiab, a phais rau nej me ntsis. Nws yuav hloov tab sis mas tsam hloov tsis tha lus ces yuav a phais rau nws. Tab sis vib thi kev ntawm nej no mas nej txhob xom cai, nej toob xub xu ntawm khoom xam maj, yog txiv tsis pub kawm koj tsis kawm, koj tsis nrhiav thwm kawm, kom xub thaib niam txiv txoj kev uas tsis pub yus kawm nws phib na, koj mam rov qab phib xub tias xij thib thaum koj phib phib na, koj saib xij thib kuv pom ces thwj no koj saib nws zoo los, niam txiv nws yuav thaum kawg nws tig rov qab los txog txwm. Tab sis poj niam mas txhob lam yuav tsis muaj qhov tau tau mus, tsawg leej twg los tau. Xav tias yog peb xeem Xab Laj peb yuav tau txog txwm, rau siab kawm ntaub kawm ntawv, rau siab ua qhov zoo, rau siab hlub niam thiab txiv, thaum kawg lawv yuav tsum nco hnav xwb. Tsis tias niam thiab txiv nco hnav mas peb ua xav poob tag nrho tes nco hnav tias yuav tsum muaj ib vuav tuav yam, nej cov ntxhais yuav tsum nco xeem Xab Laj tuav yam, thiaj los kev tej teeb meem no na, nej cov ntxhais yog nej cov pub haj tau txais tau tau, thiab thib nej yuav tsum yog tab nkuaj tis pawg kev khav. Xam no kuv yeej tuaj nej tog yim xuab moos, xij thib lawv ua tsis ncaj rau peb cov ntxhais no, tias tsuas yog poj niam no yus twb yog los ntawm poj niam los, txoj sia twb yog poj niam muab, yus tsis pom poob poj niam yus twb poob poj niam. Ces thov kom nej cov ntxhais xwb tau ua qhov zoo thiab maj cai li, kab xub kab tham kab tau xub, kab xub xub nrog niam txiv, nais xeem thib twg tau, thib twg txhob txhua, nais xeem thib twg. Ok, qhov no yog ib qho haib kom cai rau cov ntxhais na. Thiab qhov thib ob ces hais rau kuj puas qhov niam thiab txiv yom, muaj ob qho txhua ne. Cov niam thiab txiv mas tsis nco hloov yom, tsis nco hloov qab teg los tab tes tam sim no. Tab sis yog tias peb cov no mus ua niam thiab txiv leej twg los peb hloov yus lawm, tsis tau muaj poj niam tsis tau muaj me nyuam los twb hloov lawm. Leej twg thaum hloov thab los haj yam zoo, twg twg xub rhais ruam twg twg mus rau peb xwb, kuv cai los ces cai ua neej nyob thiab peb no tsis hais yog peb tau kev cai los yog peb ua lag luam los yog peb kawm ntaub kawm ntawv los yog peb taug lub txoj kev kuj xij peem, twg twg xub rhais ruam ua ntej twg twg mus ua ntej xwb xwb nej no, no yog kuv kev tham xaj. Yog peb xav kom peb lub neej rau peb lub neej hloov kav tsij pib hloov tam sim no, koj xub hloov lub no ces koj ua ntej xwb xwb li. Qhov no yog ib qho tsis yog zoo rau peb, peb plaub tug tham no los kuv rau koj tus kheej xwb yom. Zoo rau tus yuav hloov, zoo rau tus yuav piaj pees, tus chim xav no yog tus xeev tus ras xwb. Ces kuv xav tias yog tag nrho peb tsev neeg Hmoob ua tau li no kuv xav tias zoo, tab sis kuv xav tias cov ua tsis tshua tau mas yog nyob rau Nplog teb thiab Nyab Laj teb xwb, nyob rau Thaib Amelikas mas lawv ua lawm na, lawv ua ntau heev lawm. Thaib mas tsis tau xav ces tab sis Amelikas thiab Australia cov teb chaws vam meej, yog tau kuv hais tias cov teb chaws vam meej ces yog cov teb chaws haib nkiag poj niam, ho cov teb chaws haib nkiag poj niam puav leej yog teb chaws vam meej, vam meej yom. Yam Fab Kis tej yam no yeej saib sib luag zos mas lawv tseem saib poj niam siab zog thiab, poj niam yog thej ob es yog tsis saib nws ces yuav tsis muaj leej twg saib nws los yog. Cov txiv neej mas kheem heev tsis tshua saib los nws au tau loj tau na yom. Lawv txoj kev xws li lawv hais ntawd phwb tham koj xab nyas ntawm lawv yog ntawd xwb. Ces lawv sau cov kub mais tej qhov los ces peb cov Hmoob nyob tid peb kuj hnav tsis tau thiab. Ua no ces lawv peb cov ntxhais los muaj tej tug cov nws kuj xav kuv kaj muab khob dai piaj ne ces mus ua them rau yus tus txiv kuj muaj, tab sis ua ntawd los nws txiv, nej tsis muaj leej twg dim lub txim ne ces yog koj ua phem ces koj yeej tau txais xwb yom. Los peb maj cai thiab peb yuav tsum xyaum. Kuv ntseeg tias qhov peb yuav piaj pem no, yuav tsum lwm txhob los cov peb tus kheej ib qho yom. Yam thib peb pom uas piaj pem los lawm zuj zus tsis yog hais tias cov txiv neej muab rau mej, kuv hais rau nej cov tus ntxhais, tsis yog leej npaj npaj nyeej xas ntawm peb Hmoob xwb los ntau ntau yam hais txog xib thib khoom maj nuj nyob rau ntiaj teb no ces xuaj laim tsis yog tus muab yog tus pauv, tus raug pom kab thoob yog tus ua kom pauv, mas thiaj li yuav pauv tau. Kuv nyob tus yam, koj tos thaum twg kom txiv neej tsis txhob yuav poj niam li xwb no mas tsis txhob yuav ob tug poj niam no xwb mas ua tsis tau. Tab sis yuav ua tau thaum koj tau xub kom tsis pub yuav mas thaum ntawd. Kuv nyob tus yam ib yam li ib tug kas mab kas saib cov neeg yam npas nyob hauv, yog koj cia li tos tus kas mab kas ntawd mam li muab kev ruaj ntseg xwb mas tsis tshuav lawm. Cov neeg nyiaj hmoob mas thiaj li, cov neeg nyiaj hmoob ces thaum twg koj ua tsis ncaj ces khau ya tuaj lauj, pob zeb ya tuaj lauj no ces nws thiaj ntshai ua. Mas nws yuav tsum ua ncaj tsis ntawd ces nws tawm tsis tau lwj li, tawm mas mas li os. Qhov nws ua ncaj mas tsis yog tim nws txhob txwm ua ncaj mas yog tim heev kub das cov xeem. Qhov no yog kub tim no mas xaj. Ces yog li ntawd nej cov poj niam nim no nej txawj ntse zuj zus lawm, nej kawm ntaub kawm ntawv nej tuav kev cai nej paub ces qhov twg raug qhov twg phim, nej kav tsij xyuas ntag, tuaj mus ces thaum ntawd xij thib thwj koj yuav tsum kab ua, yog xij thib thwj koj tsis kab ua ces koj tsum nyob hnav qhov qub, qhov qub koj khwv koj xiam tiaj. Yog koj tsis kab ua xij thib thwj ces ntiaj teb tsis muaj dab tsi rau koj ua, koj mus nyob qhov phem xwb. Xij thib thwj xij thib zoo kab ua, yuav tsum kab ua xij thib thwj. Xeem thib thwj tsis kam ua ces tag, cov pem ua ntau pas ntxiv, yus xav muab tus kheej muab pas xab nyas lawm, tsis kam ua xeem thib thwj ces tag, kuv lawv yam nkaus. Yog ntawd peb txhob kam ua xeem thib thwj, kam ua xeem thib yog, tab sis xeem thib tsis yog txhob kam ua, txhob kam ua xeem thib tsis yog. Yog hais tias phim peb yeej paub lawm, lo lus koj thiab kuv peb sawv daws yeej paub tias qhov twg yog qhov twg tsis yog. Kam ua xeem thib yog ces yeej tsis txhaum. Nim no cov txiv neej yuav poj niam twb tsis tshua muaj, cov yuav niam yau twb tsis tshua coob lawm. Ib qho yeej yog xeem thib ci nyuaj nyuaj lawv yuav tau los lawv yug tsis tau, lawv yeej tsis kam yuav ib. Qhov thib ob tuaj los peb cov poj niam yeej ntse lawm, peb cov poj niam tsis nco tias koj yuav los kuv pais no ntag puas yog? Ces koj yog ib tug niam tab lub cuab tau zoo, koj yog ib tug neeg txawj ntse khwv noj khwv haus, tej zaum tus txiv kuj yuav tos koj tes siv koj nyiaj thiab xwb ces nws tsis kam ua. Nws yuav yuav ces nws yuav xiam koj no ces nws tsis kam yuav. Ces tej no qhov no yog qhov pas khab, yog qhov nij tis, yog qhov kuv das tsav rau yus, ces ntawd tsis ua tej yam txhaum. Kuv hais ncaj ncaj tus li saib tsis taus cov niam loj. Vim leej twg tus txiv tseem yuav tau niam yau ces txhais tias niam loj tseem ruam, qhov ncaj ncaj, niam loj tseem ruam xwb thiaj yuav tau. Yog niam loj ntse mas yuav tsis tau, Nplog mas yuav lawm mas, Nplog puas muaj leej twg yuav lawm niam yau lawm tau ua ke mas. Tsis muaj ib yim no li, muaj kawg tab sis muaj yog mias faj xwb, mias los nyob hauv tsev kiag mas kuv tsis lam pom kiag li. Vim yog lawv cov poj niam lawv xub ne, koj los kuv pais thiab koj los ces wb hais tias kuv mam dab tsi poob tag nrho kuv no ces nws tsis kam ua. Yuav mas yuav nyiag nyiag yuav puag tom tej xwb nws tsis kam. Yog peb cov ntxhais Hmoob tom tej los yeej ua li ntawd, yog thaum peb khov tuaj lawm ces lawv yeej yuav tsis tau. Xub thawj kws xav kom piaj ntees tau rau nej, nej yuav tsum xub. Nej nyob tos lawv cia li nqa qho xab meem phaj tuaj tso rau tooj ntawm koj xub ntiag thiab niag tooj no tsis muaj. Niag tooj xub thiaj lab, yog niag tooj xub nws yog ua kev txog xaj, tsis hais leej twg leej kas ntau ntau yam los nws tsis xub thiaj lab, koj tsis xub koj tsis tau. Ces kuv ntseeg hais tias peb cov txiv neej yeej nkag siab yam li tej no koj li wb. Ces nej tsis xub los nej yeej laib lawm. Tsuas coob coob tus tsis tau nkag siab, hais phaj npua yam li cov ntxhais uas raug li pob yuav mus yuav txiv uas lawv zij tom tej kev los yuav tsum xub, xub raws foob peem cim, xub raws kev cai, xub raws yus lub siab yeej tsis nyiam tiag. Yeej tsis muaj leej twg quaj yuam tau koj li nyob peb no yog tias koj tsis txaus siab lawm. Qhov peb raug los quaj yuam los yeej yog tej thaum ib qho yuav ob tuaj los yus cia li nco lawm thiab, ces thiaj li raug quaj yuam na. Qhov no mas yog hais rau saum fab kev nkauj kev nraug yom. Fab tub ntxhais niam thiab txiv ces kuv ntseeg tias tom ntej no peb yuav ua mus li ntawd zuj zus. Kuv ntseeg tias nim no zuj zus lawm tod na, lub teb chaws no mas xab phaj piaj pees mas peb noj noj tej nyam a has khes mis ces tsis tshua muaj tub na, muaj ntxhais ntau xwb na. Ib yam tias peb zos tias mus noj tus plig me nyuam tshiab rooj twg mas yog me nyuam ntxhais coob xwb na. Ces tom ntej no kawg yuav los nyob hav qhov no ces kuv thiaj xwb, yog peb tsis nyob hav qhov no peb mus tsis tau tiag. Ces txoj kev cai nws yuav maj mam piaj pees pem tes mus xwb. Qhov no yog kab xes khoom xeem Hmoob uas tsis tas peb ua ntawd haj yog ua pem es, tab sis muaj xub ntawd xub neej peb yuav tsum tau ua es thiab. Thiaj li yuav ceev, yog koj tos nws mam piaj pees raws tau mus xaj xwb ces mus peb, tej zaum tsis tag rau peb lub siab nyiam cov. Ces kuv tsuas xub lub me no xwb nyag no lawm thiab. Tuam yaj, hais tuam yaj khoom kas xub xua, vim koj twb ua tau txog txij no los xav tias koj xav mas tuam yaj tau yaj kuj thuam tau hab cai tau. Kuv kuj xav me me xwb rau qhov tias nkawd ob leeg kuj tham los qhov lawm, hais qhov pes pes tau tsis pes pes tau nkawd twb tham los qhov lawm thiab no yom, ces kuv kuj xav me ntsis ntxiv, kuv kuj yog ib tug uas toj xub li nej hais, toj xub xwb. Lawv tias xub mus nyuaj ntawm yus tus kheej na yom, tej zaum luag yuav hais li cas los yus los kuj muaj lub sij hawm kawm ntawv na yom, tus yuav hais li cas los rau yus los kuj muaj. Tej tug kuj tias tus no mas ntshe tsis tsim txiaj li los, tej tug los tias tus no mas kawm ntawv mas ntshe yog tus kheej thiaj tsis kam ua teb thiab kuj muab qhov kev kawm los ab xwb, tus hais li cas los kuj muaj yom. Tab sis qhov kawg kiag yog kev txiav txim siab ntawm yus tus kheej. Kuv yam li puag ta peb hais txog qhov yuav hloov yom, yuav hloov tej qho qhov xwb tsis zoo, yav tas los no yav tom ntej peb yuav hloov li cas thiaj li mus no. Koj khwv toob lawb caj yus tus kheej yom, lawb caj yus tus kheej yus tsum pib xub kom tau rau lwm tus pom tias xim li yus ua no thwj. Nej kuv ne niaj hnub no ntau leej na, lawv pom yus mas lawv mam rov qab hais tias, yuav tsum ua li me ntxawm na, tab sis thaum me lawv tsis hais ntawd, thaum me lawv hais txawv na, thaum me lawv tias txhob coj li tus no na, tus no tsis tsim txiaj na, tus no na nrog me nyuam tub ntau xwb, kawm ntawv nrog me nyuam tub ncaws pas no si no tsis tsim txiaj na. Nim no lawv hais txawv los, nim no mas lawv qhuab lawv cov me nyuam mas lawv tias, ntsia li me ntxawm me, me ntxawm twb mus tau li no li no ne, cas nej ho tsis ua li no. Qhov no yog ib qho yus pib xub tau lawm ces yus ua raug ces yus kuj kais pem ib qho tawb pej rau yus lub zej lub zog los yog lawv lub xeem Hmoob me, yus kuj yog ib qho phooj ywg yom. Ces kuv kuj xav kom hais rau ntawm lub cov niam txiv, yog hais tias cov laus no lawv tsis xav maj hloov tau lawm xav kom nej, yav tom ntej no kuv xav kom nej phas yas nyas xoob xwm kev kawm rau cov me nyuam kom tau zuj zus yom. Yog thaum peb muaj kev kawm, peb muaj kev txawj ntse lawm peb haj hloov peb tus kheej es yom. Ua li xib hwb hais no yom, qhov muv nws yuav hloov peb qhov xwb, ces yog peb hloov peb qhov xwb lawm ces peb lub neej thiaj li yuav hloov mus raws yom. Ces peb yuav tsum maj mam hloov mus raws nyub xab mais los yog tias siv sij hawm yom, peb yuav hloov pab diav yuav tsis tau yom. Cov laus ces lawv ib txwm coj los li ntawd lawm ces koj txawm hais mus cas los lawv yeej yog cuaj li qub yom. Tab sis mas qhov uas cov laus ho los tig xoob xwm kev kawm txhawb nqa cov me nyuam los yog tshwj xeeb cov ntxhais kom mus kom tau tshaj qub yom. Ces qhov no ces yog tom ntej no peb cov me tub me nyuam los yog peb phaum neeg no los yog peb phaum uas cov yau peb los yog peb me tub me nyuam sawv daws muaj kev txawj ntse ib yam li cov neeg txawv teb chaws lawm ces sawv daws yuav tsum hloov pauv txoj kev xav txoj kev ntseeg, peb lub neej, peb tej kab li kev cai tej qho uas tsis zoo tsis mov xoom nws tsis txhawb nqa peb lub neej kev vam meej rau peb ntawd yog peb sawv daws pom tias nws tsis zoo lawm ces peb yuav tso lub mus. Ces kuv xav tias kuv ntseeg tias tom ntej no peb sawv daws yuav muaj kev koom tes, cov uas xav tau nyiab hloov tau li peb no tsis yog peb plaub tsib leeg ntawm no xwb, kuv xav tias nws muaj coob leej ntawm yom. Tab sis mas yog muab piv rau peb tsev neeg Hmoob no ces peb tseem yog cov tsawg, tab sis mas kuv xav tias tom ntej no peb yuav pab nyas ua pw thiab peb yuav pem tuaj pem rau sawv daws ntxiv thiab kom muaj kev pem pem zuj zus. Ces kuv xav li ntawd xwb mas, li ntawd xwb lwm lub caij neb ob tug hais, neb mam li rov qab tuaj pib rau. Li ntawd mas peb los yeej tham los ntev thiab yom, ces ua tsaug rau txiv ntxawm Thoj Pov Xeem Lis thiab tij laug Kawm Muas thiab los ntev ntxawm yom, nej tseem muab koob hmoov rau wb los no thiab nej tseem tuaj tham txog kev paub thiab teeb meem ntawm peb cov ntxhais tias nws zoo li cas thiab txoj kev cai nws, peb cov neeg Hmoob no yom nws zoo li cas thiab muaj koom caij koom li cas. Kuj ua tsaug ntau rau nej cov ua tij thiab nej muab sij hawm muaj mus no los hais no thiab yom, thiab ua tsaug rau cov uas nyob tom vaj tom tsev nej kuj comment tuaj hais tias xav kom tham li no li no yom. Peb lub sij hawm nws tsawg tsawg thiab ces tham tsis tau li nej siab xav yom, leej twg xav tias pom tau tias qhov twg nws tsis nyuaj pib tham rau cov poj niam los yog tias xav kom hloov nej comment tau tuaj yom, comment tau tuaj ces lwm zaus peb yuav rov qab sib tham dua thiab peb yuav caw kom coob dua no, kom coob dua no yuav caw cov tij laug neeg uas cov coj noj coj ua ntawm tus xeem tuaj muaj nrog, ces peb yuav maj mam sib tham, peb yuav tib npaj hloov tsis laib yom, tab sis peb yuav maj mam pauv ib qho me me zuj zus.